เชื่อมั่นในพลังของการให้ชุมชนตาสว่างหนึ่งในโครงการดีๆจาก PT ค่ายอาสาทำจริงไม่ทิ้งกันเพื่อมอบแว่นตาให้กับผู้สูงอายุให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติและกลับมาเห็นรอยยิ้มของคนที่รักได้อีกครั้ง PT สว่างแล้วแก้วตาอยากเห็นคนไทยอยู่ดีมีสุขMAXNITRON Racer Max Speed Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter ธรรมชาติสร้างสรรค์พลังงานผ่านแสงแดดและในวันนี้เราจะเปลี่ยนแสงนั้นให้เป็นพลังแห่งชีวิต KG Solar มุ่งมั่นสร้างสรรค์โซลูชันพลังงานสะอาดเพื่อความประหยัดและโลกที่ยั่งยืนสู่ระบบโซลาร์เซลล์ที่ออกแบบเพื่อคุณด้วยประสบการณ์กว่า 37 ปีภายใต้การบริการมาตรฐานระดับสากลเพื่อโลกและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย KG Solar Ford Ranger แกร่งจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์ตัวจริงพิสูจน์ได้จริงกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติพิเศษเริ่มต้นเพียง 799,000 บาทถึง 31 ธันวาคมนี้ Organized by S63 Project. Okay, we are back again in Sanam Chang International Circuit, race 3, 4, and 5 in August 29 to 31st of 2025. Right now, we are at it at SIAM Group A, race 3. We just finished the qualifying run for SIAM Group N. And I'm waiting for my English co-commentator. He just finished the qualifying run in Group N, sorry. He will be right next to me in about a couple of minutes. Today is August 29th, Events 2 at Chang International Circuit.
For SIAM category race tires in Group A, you have to use the engine 1,810 cc, which have to be NA motor, or 1,530 cc with turbo engine. Have to use H pattern transmission or dock box, but you have to add a little bit more weight if you use a dock box transmission. All three brand of tires that you can use is Yokohama, Hankook, and GT Radial. And SIAM Group A in Class Pro, the sticker will be red and amateur will be in yellow. This is the point standing overall for SIAM Group A. First place is Chananchit Cha from Thailand, female driver, with 35 points. First race, finished in second. Second race, finished in first. Shannon is second place right now with 20 points. And third place is Pumeta, car number 86, with 17 points. Right now we are waiting for all the cars to come out from the pit exit. First place overall will have to add in another 30 kilo after the race for the race tomorrow. Second place 20 kilo and third place 10 kilo in both pro and amateur class. Our safety car is the Ford from Ford Thailand. Provide us with the safety car, the Ford MSRT, which Ford came out with this Ford MSRT, only 200 cars that been produced. This is the safety car driver, Mr. Thaw, and co-driver is Mr. Fern. For our medical car is Ford Everest 2.0 liter Sport SIP, and course car is Ford Ranger Sport. Car are going out of the pit exit to come to the grid start. There are 21 cars altogether in this class. This morning, car number 7, Anuson from YK Motorsport, come in pole position with 1 minute and 56.630. We're going to go to Lita, the MC on the grid, to talk to the racer on the grid right now.ที่2เรสที่3วันนี้เราอยู่กันที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมแพทริกไมเคิลฮะ ลิตานภัสนันท์เบญจมาศค่ะและการแข่งขันในรุ่นนี้ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่กิจสตาร์ทของการแข่งขันสยามกรุ๊ปเอ ต้องบอกว่าตั้งแต่เช้ามานี่ฝนตกมา ทำนักแข่งใจเสียแต่ว่าตอนนี้ฮะสภาพพื้นสภาพฟ้าฝนนะฮะอากาศของเราเพราะว่าเหมาะแล้วครับที่จะทำการแข่งขันกันนะครับตอนนี้เราไปดูความพร้อมของนักแข่งกันดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้รถค่อยๆทยอยมาที่กริดสตาร์ทแล้วเดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันที่คันที่พร้อมก่อนนะคะตอนนี้ที่มาถึงนะตอนนี้ก็เห็นแล้วเป็นพี่สอนนะคะสตาร์ทอันดับที่ 1 หมายเลข 7 อนุสรณ์จากทีม YK Motorsport สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างกับการแข่งขันในวันนี้ที่คอลิฟายไปตอนเช้าเจอฝนไหมคะพี่สอน ไม่เจอครับ ตอนคอลิฟายไม่เจอฝน แล้วกับบรรยากาศตอนนี้ที่ไม่รู้จะฝนหรือไม่ฝนแทร็กก็ไม่รู้ว่าจะร้อนหรือเปล่าแบบนี้ มีการเตรียมตัวยังไงคะ ผมคิดว่าน่าจะขับปกตินะครับเพราะแท็กน่าจะแห้งแล้วครับ แล้วความพร้อมของรถในวันนี้พร้อมมากน้อยแค่ไหนคะ ก็ผมเพิ่งเปลี่ยนรถมาเป็นรุ่นเทอร์โบนะครับเพื่อให้ไทสปีดมากขึ้นก็ผมว่ารถก็ดีครับครับ แล้วความพร้อมของนักแข่งล่ะคะ ก็อย่างที่บอกครับก็นี่ครั้งแรกก็พยายามเต็มที่ครับครับ โอเคฝากขอกำลังใจจากคนดูทางบ้านหน่อยค่ะ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ ฝากเชียร์ด้วยนะคะสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะคะ ไปกันต่อครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่เบอร์ 39 นะครับคุณชานนท์นะครับขออนุญาตสัมภาษณ์ซะหน่อยนะฮะเพิ่งกลับเข้ามาอยู่ที่กริดสตาร์ทเลยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีฮะคุณผู้ชมทางบ้านรับชมอยู่ตอนนี้มาถึงแล้วเรียบร้อยตอนแรกยังหันมายังไม่เจอเลยไปไหนมาครับเนี่ย ครับไปวนเล่นมา ขอวอร์มอัพนิดนึงนะฮะความพร้อมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ครับก็พร้อมครับพร้อมกว่าสนามที่แล้วก็เต็มที่ หลังจากที่ฝนตกมาเมื่อช่วงเช้าตอนนี้ถนนโอเคหรือยังฮะ ก็เมื่อกี้ยังขับได้ไม่เร็วเลยยังไม่รู้ครับแต่ก็น่าจะลุ้นพอกัน คาดหวังไว้มากแค่ไหนครับกับเรสนี้ ครับก็จะพยายามให้ได้ที่หนึ่งครับ ขอกำลังใจจากคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ ครับก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับผมบอมหมายเลข 39 ครับผม โอเคครับขอบคุณมากๆครับนี่แหละฮะการแข่งขันสยามกรุ๊ปเอกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับตอนนี้เราส่งต่อให้กับผู้พากย์นะครับพี่โอตพี่จิมมี่ครับ Okay, thank you, Mr. and Mrs. MC. They're both cute couple. That we have them as the MC on the grid. Next is car number 4th position, Pumeta, car number 86 from Toronto or Motorsport. Up next is car number 93, Alexander, 4th Round Racing Team. Almost a full grid. Up next is car number 65, Chanan Chicha from Insane Motorsport by Zek. She's a female driver. Like I said, she is the #1 point standing overall. This is the Kenneth Ho Team Supersonic by Rongpo Power Unit, car number 22 from Singapore. We have 3 drivers from Team Supersonic from Singapore. Car number 66, Chotanin from Nexter RMR Motorsport by Romai Rimna. Up next is car number 19, Kittiraj Wise, Rainen, Just Jushi Racing Team. Up next is car number 18. Car number 18, Nantanan and Sport, Singha Watana, Rongpo Power Unit. Car number 99, Natrupon. Car number 99, Boxer Racing Motorsport Team. This guy is in this motorsport scene for a long time and trying to build his son to be a race car driver too. Kantanat, car number 37 by Tuned by Egg. Up next is car number 59, Tanawit
from Idemitsu Racing Team Thailand by AP and BKC. Car number 15, Uranan. บ้านเรือเล็ก Wise and Hub Motorsport. Car number 33, Pirawat Singh Elf Innova. He's in 14th position. Car number 88, Aero from Insane Motorsport by Zig. Enjoying his motorsport scene in Thailand, Aero. Car number 38, Tirapan Rook Team Nexter, PMC 52 Bert Winghin Motorsport. 96, Kawin from IMC Motorsport by MRA. The safety car have left the scene. Up next, car number 16, Kitipan Paijaran Nexter and Mobile One by GJ Motorsport. And car number 34, Thanapat Pansap or Addict NTX team. Watch out for this car. He start in the back of the grid. Let's see if he can ride his way to the top. Pretty fast car right there. Car number 34. Thanapat Pansap. This is all the grid of SIAM Group A. The race is 12 laps. Third race for today. So now tomorrow will be race 4 and Sunday will be race 5. That's another female driver. Alisa Kun Kwang in SIAM Group N in her new ZRZ. 1 minute board is up. Start your engines. What is that smoke coming out? On the back right there. That's not good. A lot of white smoke coming out. Is it the piston ring or turbo? Wow, that's a lot of smoke coming out from the exhaust of that car in the back. 15 seconds. Get ready for the formation lap or warm-up lap. Green flag is waving for the formation lap for SIAM Group A. There's a lot of Honda ZRZ and Honda Jazz. Here we go again with the lineup for SIAM Group A. Anuson, car number 7 and 39. Shannon
in the first row. Second row is Pumeta, car number 86, and car number 93, Alexander. Third row, Shanicha, female driver, go up against car number 22, Kenneth Ho. 66, Shotanin, up against car number 19, Kitty Rutt. Car number 18, Natanan with car number 99, Natapon. 37, go up against car number 59. Uranan, go up against car number 33. 15 place, Aero, car number 88, go up against Tirapan, car number 38. 96, Gawin, go up against car number 16, Kitipan. Kitipan was the pole position, but he failed the inspection, so he have to be in the back of the grid. 34, go up against 47, Arton. And 69 go up against car number 7. I thought car number 7 is in pole position. The car is going out for the formation lap right now. Go around one lap for the grid start, the standing start. There's the car with a lot of smoke. I think it's car number 88. Like I said, there's a lot of Honda ZRZ mixed with the Honda Jazz GK in this class. The track just got dry from a heavy rain in the afternoon, so all the category that's going to happen will go full race with the drier track. Right now is SIAM Group A, and we still have SIAM Truck, SIAM GT, SIAM Eco, and SIAM Group N will end at 8 p.m. today. All the cars is coming around right now to turn 12 and going to be on their own grid. So here we go for the first Group A race of the day for PT Racing Series. On pole position, Anuson in the car number 7, followed by Chanon in the car number 39 on your front row. It will be a standing start for this one. 12 laps of racing for SIAM Group A. We will wait for the green flag to be waved behind by one of the marshals, and then 5 lights will be on, and then we will go racing. And as just right behind is a smoking car, but green flags are up anyways. I think that's Chananchicha. Chananchicha's car is smoking. That is our championship leader, whose car is smoking. But here we go racing anyways. 5 lights in, 5 lights out, and away we go for racing. Anderson, a great start from him. Chanon, not the best of its starts. And the person who moves into second place is Pumeta in car number 86. And Chanon all the way down the order now. Something happened to him, but one of the cars did also not start. That's one of the Toyotas in the back. So far, a clean start for this one, as Anuson miles ahead of P2 already. Pumeta behind, followed by, I believe that is Alexander. Oh, and Pumeta gets sideways, and Pumeta spins.
And someone is gonna hit him. No! They all get away clean. Pumeta. And I believe the rain starts falling one more time now as the wipers start to turn on. But that was definitely one of the insane motorsport CRZs. Not sure if that was Chanachicha who was smoking or not. But it's definitely raining now as the wipers are turned on one more time sideways again after turn number 5 for Alexander. The drivers are still trying to find their track positions after lap number 1. And in front now it is coming down pretty hard as we are starting to see more drivers drift wide. For turn number 3 and turn number 4 there is rain. We are inside Anderson Assis Alert Series car number 7 from YK Motorsports. But turn number 3 and turn number 4 starting to have heavy rain again. That's what we saw in qualifying as small bit of contact there between car in 3rd and 4th position. I believe that is Kenneth Ho and Chatanin. Chatanin now on the back foot. As car number 19 of Gitiraj is slowly being passed on the outside by car number 39 of Chanon. And Chatanin still behind Kenneth Ho. Here we go on board on the right side of the screen. He's gonna go deep on the brakes. He goes side by side with Alex. And now there's rain. If there's rain, Chatanin is gonna get the advantage around the outside. He's gonna get to carry the speed. And now here we go. Side by side coming out of turn number 3. But Chatanin just backs out of that one. A little bit of loose debris coming on the back straight as 3 wide goes the 3 cities. Chatanin still right behind Alexander, not making anything happen just quite yet as 2 by 2 goes one of the cars out of turn number 5. The drivers still side by side with each other. Kenneth Ho gonna be on the defense from one of the cars. I believe that is the number 19 of Chatanin, who's right in front. Alexander still fighting it out with, I believe that is now car. Oh, I can't even keep up. There's so much rain in the camera. But Anderson in first position definitely checked out of the race. Still right behind. Chatanin on the attack from Alexander Van Morich. And the driver with the fastest lap is Chatanin. Oh no, it is Ketipan Paicharan who finds himself all the way in 7th place with the fastest lap. And in the inside goes one of the cars. Oh, a little bit of a kiss on the rear bumper there from one of the Honda Cities. Now 3 wide and the rain is properly coming down now. And Ketipan Paicharan passes 2 of them. Kitipan gonna go down the inside. He's gonna get 2 positions in 2 corners, in 3 corners. Kitipan Paicharan, great job to move his way up. And it is still coming down at this point. Kitipan Paicharan finds himself now, I believe, in 5th position. Right behind Kenneth Ho goes Ketipan Paicharan. He's the man on the move. Ketipan Paicharan gonna take a look down the inside. Kenneth Ho slides across the track. Ketipan Paicharan gonna get the inside for turn number 6. Into turn number 7. Ketipan Paicharan still side by side with Kenneth Ho. Right in front is Alexander. Ketipan Paicharan gonna get pushed all the way to the outside. He's gonna hang it around the outside. He's gonna long way around.
And Kirtipan Paijaran probably gets it done, but he goes on the runoff. It is properly coming down now. It is raining pretty hard at Chang International Circuit now. But right behind, still the battle with car number 39. That is Chanon, followed by Nath Tarpal. Nath Tarpal still trying to go around the outside of car number 39 of Chanon. Chanon's gonna get the inside. Nath Tarpal gonna go around the outside, and one of the 93, that is Alexander on the defense from Kenneth Ho, as Kenneth Ho starts to go side by side one more time. Oh, we get a little bit of break now down the straightaway with so much action happening. Kirtipan Paijaran again gonna go down the inside. He's gonna get squeezed, and I believe that will be just enough space for that green Honda to sneak it up the inside as Kirtipan Paijaran. He's gonna pass 3 cars in turn number 3. A lovely move there from Kirtipan Paijaran. As car number 99 still behind. Alexander Van Morsch now being side by side with Kenneth Ho. But Kirtipan Paijaran, I think he moves all the way into 3rd position. As right behind that is Kenneth Ho going down the inside of Alexander Van Morsch. Right behind Kirtipan Paijaran is Kenneth Ho now. Kirtipan, I believe, finds himself all the way in 3rd position. 2nd position, Kirtipan Paijaran is chasing down the race leader, Anusan Asisa Lutsiri. I wonder if Kirtipan Paijaran is the only one on rain tires at this moment. Because Kirtipan Paijaran is absolutely flying out there. Kirtipan Paijaran now the only one in the 05s. 2-minute 05s goes Kirtipan Paijaran. And it is still raining at Chang International Circuit, almost halfway through the race. Kirtipan Paijaran 2:01. Kirtipan Paijaran 3 seconds faster than the race leader. He's gonna run away with this race win. Kirtipan Paijaran, will he make the move down the inside for turn number 3 one more time? We have seen him done that last lap around in the inside. Will he make his move? Not quite yet. Anusan still leading the race, but not by much anymore, as Kirtipan Paijaran now right behind Anusan, both running the Honda CRZs. Kirtipan Paijaran maybe gonna take a look down the inside. Not quite yet. He's gonna slot behind and wait for the right moment to go. But Kirtipan Paijaran still right behind of Anusan. And Kirtipan Paijaran gonna move to the outside line coming into turn number 6. Still okay for Kirtipan Paijaran, still behind as Anusan Asisa Lutsiri still in front. Anusan was our pole man. And Kirtipan Paijaran was all the way down in 18th position. Now he finds himself all the way in 2nd. So Kirtipan definitely the driver of the day for this race. Car number 66 behind is Chatanen, followed by Kenneth Ho. Let's have a quick rundown of your top 5. Anusan Asisa Lutsiri, followed by Kirtipan Paijaran. 3rd position is Chatanen Chai Kitilak. 4th position Kenneth Ho. 5th position Alexander. And Kirtipan Paijaran goes off. And
And I wonder what happened there because he's falling down the order. I believe, will that be a mechanical issue? Yes, it is a mechanical issue for Kirtipan Paijaran, the man who was looking to win it for SIAM Group A race number 1. Kirtipan Paijaran continues to have more and more technical difficulties in PT Racing Series. And right behind, I believe this is Chotanin's team. Chotanin now in front of Anuson. When did that happen? Anuson trying to have a look down the inside. Kirtipan Paijaran, I believe his brakes are smoking. But Kirtipan Paijaran definitely had some contact. And I believe that was with Anuson. Kirtipan Paijaran, I believe he had issues with the brakes because his brakes were smoking. As Kenneth Ho gonna take a look down the inside, he's gonna take P2 side by side, and still it's raining hard into turn number 9. Alexander Ho gonna have a move down the inside. He's gonna take second place away from Anuson Asisa Rutsiri. As the rain is coming down one more time again now. Anuson still on the outside line. Kenneth Ho still on the inside. Anuson's gonna have a little bit of a switcheroo as Alexander starts to close in on Anuson. But Kenneth Ho's gonna secure second place with 6 laps to go. Anuson still behind, and here we go. Here's another move from car number 39. That is Chanon gonna make a move on Alexander. And car number 39 side by side with Alexander. So here we go. What will happen? We see Kirtipan Paijaran's car in the gravel into turn number 3. Down the inside goes both of the cities. I believe that's from the same team. And Alexander moves back on the rear of car number, it's one of the cities, I'm not quite sure. Here we go into the pits. That's Pumeta. Pumeta was in second position at one point in the race where he spun out in the first lap. But up in front, everybody's going sideways now as the rain is properly coming down hard. That was the race leader, Chotanin. Chotanin finds himself all the way down, I believe in 6th position on the grid. Chotanin just gets caught out by the rain. Right behind Chanan Chicha, still being going side by side with car number 19. Here's what happened with Chotanin. Just goes sideways into turn number 4 as everybody takes avoiding action. And Alexander just cuts it close with Chotanin. Chotanin lucky to not hit the inside barrier. And he was so close to hitting Alexander there. But a beautiful 360 there from Chotanin. Not sure if that's what he was intending, but oh, that's one of the cars with a loose bumper. As all the cars are struggling and being caught out by the rain now. I don't think anyone other than Kirtipan Paijaran thought to put on some intermediate tires. And it was raining in qualifying, and it was dry until now. As Kenneth Ho, this is a game of who can adapt better to the conditions. As oh, both cars go off. That's number 19 of Kitiraj and Chanan Chicha. And Tanawit Apipunya gonna take the advantage of the mistake. And down the inside goes, oh, Chanan Chicha. Is that a mechanical issue for Chanan Chicha as her car starts to smoke up? And that is Pumeta having some mechanical issues. I think he's gonna have to retire out of this one.
But these two teammates still battling it out between Chatanin in car number 39 of Chanon and Kevin. Kevin still battling it out with Chanon. Car number 39 still behind as he goes down the inside. Chanon goes down the inside of Kevin. Both teammates here as Anderson is back on the rear bumper again. And Chanon's front bumper is extremely loose. I believe that was with the contact with, I believe that was Alex, as Pumeta gonna have to retire out of this race. Kenneth Ho still in front, Anderson behind. Anderson gonna have a look down the inside. Kenneth Ho's gonna go for the switcheroo. And Anderson's not gonna have traction out of the corner. Kenneth Ho gonna get the move down the inside one more time. And Anderson gonna go down the inside. Oh, and he spins! Contact between Anderson and Kenneth Ho. The man in first and second position. That was just a tap there from Anderson. And Kenneth Ho spins around. Let's see if we can get a replay of that. Oh, wow. That was not what I was expecting. Oh, here we go. Here's the replay. Anderson gonna go down the inside. And they're just gonna be a little bit tangled between each other. And luckily, I believe that is Chanon being able to take some avoiding action. But here we go now. Out in front is not Kenneth Ho anymore. It will be Chanon in car number 39, followed by Kevin in car number 96, and then Alexander in car number 93. Oh, and that is the number 88 of Iaro. And he has a flat tire. Oh, and the inside guts are stuck inside the wheels. Pumeta needs to move out of the way. Pumeta needs to move out of the racing line for Chanon and Kevin, and he does that. But Pumeta gonna have to go back into the pits as Kenneth Hose is all the way now in 5th position. And a very chaotic race, this one. 3 laps to go, and in 1st position is now Chanon Asavasangdi, followed by Kevin Tantiponsen, 3rd place Alexander, 4th place Chatanin, 5th place Kenneth Ho. Let's see if Chanon can run away from Kevin Tantiponsen, but right behind here is still Kenneth Ho, gonna make a move possibly on Chatanin. In the car is Chatanin, who was in 4th position when he had a little bit of a moment into turn number 4. But the sun is out one more time. Definitely the tracks can get drier at this point. And down into turn number 4. Here was when Chatanin spun, when the rain started catching him out again. He's gonna learn from his mistake. For Chatanin Chaikitilak, car number 66. Oh, still wet into turn number 5 as drivers start to tiptoe their way out of each of the corners. So far, Chanon Asavad Sangdi still fastest. Right behind Kenneth Ho, closing in on Chatanin Chaikitilak. A small lock up there from Chatanin. Behind Kenneth Ho, still chasing down Chatanin. And to
2 laps to go now, and there was Kenneth Ho, who was once leading in that race before that small contact with Anderson. Kenneth Ho still right behind from Chatanin. And here's number 34 of Punapat, who goes fastest. Punapat does a 2-minute 03, 2-minute 3, right in front. Kenneth Ho only in the 1-minute 5. So Punapat in car number 34, 1.5 seconds faster than Kenneth Ho. Here's the number 18, and a new face to the PTRS Racing Series. Car number 18, Natanan Pure Tongkam. This is one more lap to go now. And Chananchicha, our race leader, our championship leader, is all the way in 10th position. So she's going to have to put some work into the next few races to stay ahead. In second position is Chanon Asava Sangdi. Chanon all the way in first position. Oh, that's someone going slowly there. I believe that is not DNA, not the Paul Gyao Ganja Naset. Having issues. Oh, and another spin. No, another spin for Chatanin. Oh, Chatanin's not having the best of his days. Racing in the rain there. And something is loose on the right mirror. Oh, Chatanin is not going to have a good day. But out in front, Chanon Asavasangdi in first position. His bumper's kind of loose. Final lap for Chanon Asavasangdi, followed by Kevin Tantipornsen, third place Alexander. Fourth place is Kenneth Ho, followed by Punapat Pansap in that is now fifth position. Punapat Pansap still fastest, but car number 99, not DNA, gonna retire out of this race. Will we have any more drama in the last lap with Punapat closing in very fast on Kenneth Ho? Punapat in fifth position. Tries to go the long way around. He's gonna go for the switcheroo on Kenneth Ho. And Punapat cars look so agile. But Kenneth Ho's car is so low on the ground. Punapat car looks to be a little bit taller. Punapat gonna maybe have a look down the inside of turn number 4. Kenneth Ho gonna back out of that one. Beautifully done there from Punapat Pansap on the final lap to advance into fourth position. Fourth position is now Punapat Pansap. Kenneth Ho, who was once leading the race, is all the way in fifth position. But here is your new race leader. Would you say new? Not so much. But his front bumper is definitely tearing apart at this point. And that is Chanon Asavasangdi, who was second in the championship. He will, I believe, find his way all the way into first now, because Chananchicha, who was leading this championship, is all the way in ninth for this race. And Chanon Asavasangdi is going to win this one, followed by Kevin Tantipornsen, third place Alexander Van Moric, followed by Punapat. Oh, Punapat Pansap in the end. He loses position to Kenneth Ho. Punapat goes into fifth position again. Tanawit all the way into sixth position. Tanawit started in 12th position after some rain drama. Chatanin finishes just about ahead of Chananchicha.
But wow, so much drama as now the track is drying up one more time. Now we will go to the highlights of SIAM Group A. But there was so much drama happening. Okay. So that was the highlights for the Group A race number 3. So much drama as we go for the post-race interview with Patrick and Lita. ของสยามกรุ๊ป A นะคะอยู่ด้านหลังของเรา2คนแล้วค่ะไปกันต่อมาสัมภาษณ์กันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นที่อันดับ3ของเรานะครับพี่อเล็กซานเดอร์ครับพี่อเล็กซ์เป็นไงบ้างครับอันนี้มันหล่นมาแค่นี้แหละฮะ เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกตอนนี้หลังจากแข่งเสร็จครับมีเหนื่อยแล้วก็ปวดฉี่มากครับผมขออีกสัก1 นาทีกับผมก่อนนะได้เลยครับโอเคครับผมสภาพฝนเป็นอุปสรรคขนาดไหนฮะก็คือเราก็พยายามจะตามเพื่อนๆนะแล้วก็ตามไปตามมาเห็นเพื่อนหมุนก็เลยไม่ตามดีกว่า ไปคนเดียวของเราดีกว่าปล่อยเขาหมุนไปครับพอใจกับผลการแข่งขันไหมครับพอใจมากครับก็ได้มาอันดับนี้ไม่ได้เพราะฝีมือเพราะโชคช่วยครับขอบคุณครับ ไม่ได้สิต้องบอกว่านี่ไม่ได้มาเฉพาะโชคช่วยแต่ว่าฝีมือล้วนๆแบบนี้สิโชคและประสบการณ์นะครับผมแสดงความยินดีด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวให้ได้พักผ่อนกันก่อนนะครับไปต่อกันที่อันดับ2อันดับ1ของเรากันครับในวันนี้ทีมเดียวกันเขามาด้วยกันค่ะทั้งอันดับ1และอันดับ2สำรวบเลยไหมได้เลยโอเคเชิญค่ะยืนพร้อมกันเลยดีกว่านะครับพี่กวินกับพี่ชาญแต่งตัวก่อนขอแต่งตัวก่อนไม่เรียบร้อยนะคะหาพี่กวินก่อนดีกว่าเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกกับการเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่2ฮะก็พูดไม่ออกจริงๆครับไม่นึกว่าจะมาได้ขนาดนี้เพราะว่าควอลิฟายแล้วออฟแท็กมันไม่มีเวลาเลยเริ่มนู่นท้ายเลยไม่นึกว่าจะขึ้นมาขนาดนี้จริงๆฮะก็สุดยอดครับในช่วงรอบแรกๆเนี่ยยังตามอยู่แล้วข้างหน้าหมุนไปใช่ไหมฮะตอนนั้นนี่พี่ก็ยังตามทันที่หมุนอยู่เลยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดความรู้สึกเป็นยังไงครับตอนนั้นเสียววูบเลยครับเพราะว่าตอนนั้นก็มีแบบด้วยถนนมันลื่นมากฮะกลัวว่าจะอันเดอร์เราไปชนเขาแล้วแบบมีแบบด้วยที่ถนนลื่นทุกคันก็อันเดอร์มันเบรกกันไม่ค่อยอยู่กันหมดนะฮะก็เสียวจนวินาทีสุดท้ายครับผม
เดี๋ยวแห้งบ้างเดี๋ยวเปียกบ้าง เอาใจก็ไม่ถูกจริงๆถนนวันนี้ ครบทุกรถเลยครับวันนี้ แต่อย่างน้อยก็เข้าอันดับที่ 2 แล้วนะครับ เชื่อว่าสมใจแน่นอนนะ โอเคนะทีมเดียวกันนะฮะไปต่อที่อันดับที่ 1 ของคุณมากนะครับผม ยินดีด้วยค่ะ มากันต่อค่ะ อันดับที่ 1 นะคะกับหมายเลข 39 คุณพี่ชานนท์นั่นเองเป็นยังไงบ้างการแข่งขันในวันนี้ ถนนเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวไม่ลื่น ลุ้นมากครับตั้งแต่ต้นจนจบเลย ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ แล้วมีจังหวะไหนที่เรารู้สึกว่าโหอันนี้สุดๆแล้วของการแข่งขันในเรสนี้ ก็ตอนที่เห็นคู่หน้าที่1ที่2เขาเกี่ยวกันหลุดไปเพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าเราออกตัวไม่ดีเนี่ยเราเสียโอกาสไปแล้วแล้วยิ่งมันเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวแห้งเนี่ยมันอันตรายที่เราจะไปแซงครับเห็นต้นออกตัวอยู่เหมือนกันฮะว่าออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนั้นอ่ะเหมือนจะเช้าคันอื่นแล้วก็โดนแซงขึ้นไปด้วยหลุดมาอยู่กลางๆเกิดอะไรขึ้นครับตอนนั้นคันเร่งเยอะไปหน่อยครับใจร้อน ใจร้อนไปหน่อยใจร้อนไปหน่อยใจร้อนไปหน่อยแต่รถบอกร้อนตามไม่ทันจริงๆนะฮะแต่กล้องตามผมมานิดนึงครับอีกหนึ่งคำถามไม่ต้องถามกันฮะเข้าที่1ก็จริงนะแต่ว่าสเคิร์ตแตะพื้นมาเลยเนี่ยอันนี้มันเกิดอะไรขึ้น คิดว่ามีเกี่ยวกันเบาๆตั้งแต่รอบแรกแล้วครับอ๋อนี่มันลากมางี้นานแล้วเหรอฮะเหมือนกับมันเพิ่งมาหลุดทีหลังมาหลุดทีหลังอีกทีหนึ่งนะครับผมโอ้แต่ว่าก็เข้าเป็นอันดับ 1เชื่อว่าสมใจแน่นอนนะครับยังไงแสดงความยินดีด้วยนะครับผมเอาฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับก็พรุ่งนี้แข่งอีก2 เลสก็มีนะครับก็ฝากเชียร์หมายเลข 39 IMC Motorsport ครับผมชานนท์ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผมขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่แหละฮะการแข่งขันสยามกรุ๊ป A นะครับทุกท่านครับแสดงความยินดีกับอันดับ1 2 3ไปแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่สยามทรัคขวัญใจมหาชนกันบ้างฮะถูกต้องเพราะว่าแฟนคลับถามหากันมาตั้งแต่เช้าแล้วอดใจรออีกนิดเดียวค่ะเดี๋ยวเราส่งต่อไปให้กับพี่โอ๊ตพี่จิมมี่ค่ะ So that was the post-race interview, and here we go. The top 3 in first position is Chanon Asava Sangdi. In second position, Kevin Tantipornsen. In third position, Alexander. In fourth position, Kenneth Ho. In fifth position, Punapat Pansap. In sixth position, Tanawit. In seventh position, Anusorn. In eighth position, Kitirach. In ninth, Chananchicha. And then in 10th, Natanan. So Chanon extends now, I believe, his lead on Chananchicha. Chanon will have 40 points, whereas Chananchicha will only have 37. So Chanon will be leading the Group A Championship now. And here you guys can order the Kila Sports PTRS merchandise. You also get the free badges where you can stick them onto your hats, and beautiful design from the PT team. Of course, you can order this from Shopee, Lazada, or straight from the Kila.co.th website as well. And then now we will move into a small commercial break, where next up we will have the SIAM truck race. เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยวเมืองไทยน่ารักจังเลยครับสุขทันทีทุกทีเลยครับอยากไปเที่ยวทุกวันเลยสุขทันทีที่เที่ยวไทยมวยไทยศิลปะการต่อสู้ของไทยที่สร้างชื่อเสียงจนโด่งดังไปทั่วโลกและนี่ถือเป็นหมุดหมายให้ชาวต่างชาติอยากทำความรู้จักกับศิลปะการต่อสู้นี้ให้มากขึ้นกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเป็นหนึ่งในเบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬาไทยและส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักในแวดวงกีฬาต่อไปถ้าเราไม่เห็นนี่มันจะอึดอัดใจอ่ะมองไม่เห็นก็ต้องให้ลูกหลานมันจูงไปกลัวเป็นภาระของลูกในยามที่ชีวิตต้องเผชิญกับวิกฤตเราเชื่อมั่นในพลังของการให้ชุมชนตาสว่างหนึ่งในโครงการดีๆจาก PT ค่ายอาสาทำจริงไม่ทิ้งกันเพื่อมอบแว่นตาให้กับผู้สูงอายุให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติและกลับมาเห็นรอยยิ้มของคนที่รักได้อีกครั้ง PT สว่างแล้วแก้วตาอยากเห็นคนไทยอยู่ดีมีสุข
MAXNITRON Racer Max Speed Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter ธรรมชาติ สร้างสรรค์พลังงานผ่านแสงแดด และในวันนี้ เราจะเปลี่ยนแสงนั้นให้เป็นพลังแห่งชีวิต KG Solar มุ่งมั่นสร้างสรรค์โซลูชันพลังงานสะอาด เพื่อความประหยัดและโลกที่ยั่งยืนสู่ระบบโซลาร์เซลล์ที่ออกแบบเพื่อคุณ ด้วยประสบการณ์กว่า 37 ปี ภายใต้การบริการมาตรฐานระดับสากล เพื่อโลกและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย KG Solar Ford Ranger แกร่งจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์ตัวจริงพิสูจน์ได้จริงกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติพิเศษเริ่มต้นเพียง 799,000 บาทถึง 31 ธันวาคมนี้ Organized by S63 Project เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยวเมืองไทยน่ารักจังเลยครับสุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากไปเที่ยวทุกวันเลยสุขทันทีที่เที่ยวไทย มวยไทยศิลปะการต่อสู้ของไทยที่สร้างชื่อเสียงจนโด่งดังไปทั่วโลกและนี่ถือเป็นหมุดหมายให้ชาวต่างชาติอยากทำความรู้จักกับศิลปะการต่อสู้นี้ให้มากขึ้นกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเป็นหนึ่งในเบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬาไทยและส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักในแวดวงกีฬาต่อไปถ้าเราไม่เห็นนี่มันจะอึดอัดใจอ่ะ มองไม่เห็นก็ต้องให้ลูกหลานมันจูงไป กลัวเป็นภาระของลูก ในยามที่ชีวิตต้องเผชิญกับวิกฤตเราเชื่อมั่นในพลังของการให้ชุมชนตาสว่างหนึ่งในโครงการดีๆจาก PT ค่ายอาสาทำจริงไม่ทิ้งกันเพื่อมอบแว่นตาให้กับผู้สูงอายุให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติและกลับมาเห็นรอยยิ้มของคนที่รักได้อีกครั้ง PT สว่างแล้วแก้วตาอยากเห็นคนไทยอยู่ดีมีสุขMAXNITRON
MAXNITRON Racer Max Speed Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter ธรรมชาติ สร้างสรรค์พลังงานผ่านแสงแดด และในวันนี้ เราจะเปลี่ยนแสงนั้นให้เป็นพลังแห่งชีวิต KG Solar มุ่งมั่นสร้างสรรค์โซลูชันพลังงานสะอาด เพื่อความประหยัดและโลกที่ยั่งยืนสู่ระบบโซลาร์เซลล์ที่ออกแบบเพื่อคุณ ด้วยประสบการณ์กว่า 37 ปี ภายใต้การบริการมาตรฐานระดับสากล เพื่อโลกและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย KG Solar Ford Ranger แกร่งจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์ตัวจริงพิสูจน์ได้จริงกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติพิเศษเริ่มต้นเพียง 799,000 บาทถึง 31 ธันวาคมนี้ Organized by S63 Project. That was the short commercial break before you come back to a very, very wet Chang International Circuit now, and probably the worst conditions for the SIAM trucks. Big turbo diesels, rear-wheel drive trucks are not the best for these, I would say, wet conditions, but it is absolutely drenching outside at this moment. And on camera you can just see the start of some standing water. And here we go. SIAM truck. It has to be a common rail engine that is the same to the chassis.
open engine, of course, but the turbo needs to be restricted with an air restrictor. And then they are controlling also the black smoke, and has to be following the regulations. So the SIAM category race tires are the F200 slicks. Yes, ladies and gentlemen, slicks. And interesting to see how this one will turn out in the rain for these trucks. Definitely, you're going to have to see some chaos for this one. The driver's standing so far. Your man leading the championship is Bandit Ladayam, followed by Natawut Pung Prom. In third position is Charapon Ju Charanpon. In fourth position is Samon Mapake. And in fifth position, Anowat. So that is your top 5 for the SIAM truck driver standings. But all drivers are now going back into the pits, and I believe this is a race delay at this point. So there will be a delay in the SIAM truck race because it's absolutely drenching. And so all trucks are now being sent back into the pit lane. And you can just see that large cloud moving into Buriram. So there's going to be a large cloud of rain. Not sure how long this delay is going to be, but definitely going to try to keep everyone entertained. So the wind is definitely moving into Buriram, and so is the rain. So here we go. Drivers are now going all into the pits, and we're gonna have to have a small wait before the start of the SIAM truck race. And just a bit to thank our sponsors. Would like to thank PT MAXNITRON, Autobacks, Pantai, Subway, Kila, Yokohama, Nexter, KG Solar, FBT, Max Wash, Weiss, BK Clutch, BRD, and Ford. And of course Ford representing by bringing out their safety car and their medical cars for the PT MAXNITRON Racing Series. And here we go. Here is the special limit. I believe it's the limited edition Ford Ranger Raptor. And they're just clearing out the water and trying to see if it's safe for the SIAM trucks to race. And the SIAM truck just having some difficulties with the conditions here as the race is on delay. So one of the questions from YouTube was if the track is this wet, for me personally as a racing driver, is it difficult? And definitely, with more standing water, you've got to change your braking marks, you've got to change the racing line, you've got to change the way you enter each corner. And definitely driving alone is one thing, but racing in a group of cars is quite another. And it's quite difficult to manage between both the track conditions, which are either going to get more wet or more dry.
So it's like a battle of adaptation where drivers have to really adapt to the change of conditions. Here is the course car for the Ford Ranger. You can just see the amount of spray that comes up, and definitely when you're in a race with a pack of cars, and we saw that the SIAM trucks were running a very large width tire, there's so much mist that comes up. It's very hard to see visibly when you're behind. But again, if you're at the front, there is also the disadvantage that you're going to be the first driver, the first car to reach the water. So here we go. We will have a bit of a moment to watch the highlights for SIAM truck as we await the race start. I got something that'll get the people on the floor. That was the SIAM truck highlights, and now we are about to go racing for SIAM truck race number 3. Even though it is still quite dry, these high horsepower, big turbo diesels, rear wheel drive, not gonna have the best time of their lives finding traction on track. Gonna see a lot of chaos and action happen in this race for sure. But here we go, the success ballast for Group A, Group B, and Amateur. You finish in first, second, and third position. You each get a success ballast of 30, 20, and 10 kilograms respectively. But not often you see the Chang International Circuit so gloomy all the time. And one of these rare occurrences where it is raining at Chang International Circuit. Of course, it's right about August and right about the rainy season, I believe, for Thailand. So we will get a lot of wet race action. Now the SIAM trucks are about to go out for their race. On pole position, I believe, is Anuwat Lanian. In first position, which is followed by in P2 Natawut Pungprom
In P3, Suwat Limjirapinya. In 4th position, Samon Mapake. And our championship leader, who finds himself all the way in 5th position, Bandit Ladayam. So just waiting for the start of the race for Siam Truck now, and you can just see the amount of mist that gets thrown up in the air. As drivers slowly roll out of the pit lane. Gonna be an interesting one so far. Gonna have to wait and see these high-powered, high-torque trucks race in the rain. And this is a 26 kart field. So 26 trucks, I would say, in this field. Definitely gonna be an interesting one for Siam Truck. And then the highlight of today, we will also have our Twilight race, which is after Siam GT. So we have the Siam Truck, followed by the Siam GT, and then the Twilight race, which will be at 6 p.m. We'll have the Siam Ecos start, and then followed by my race, which I will have to go race, which is at around 7:10 p.m., which is the Siam Group N. So it's going to be interesting to see how this one plays out. But another interesting insight for this one is the man who starts all the way in 21st position is Thanapon Chucharanpon. That was because of a change in race cars. So Thanapon Chucharanpon, our best turbo yam, all the way in 21st position. Oh, and look at the amount of mist. Siam Trucks out for a beating in this one. So here we go. Drivers roll into the grid start now. The drivers just wait for the start here. Not gonna be much happening until the race start, but of course, as a racing driver, you inside the car, emotions are being filled and they're being stirred around. And the best thing you can do is you have to control those emotions before a start of a very intense race, and definitely for the Siam Trucks in the rain, it's going to be a very intense one. But then of course we'll have the Twilight race, and I think that's the first time PT Racing Series has ever had a night race, which will be the Siam Eco and Siam Group N. So stay tuned for that as well, which will start at 6 p.m. for Siam Eco and 7 p.m. for Siam Group N. But we're just going to be a little bit behind schedule here. But not much delay before the start of the Siam Truck race. So here we go. On your pole position one more time, Anuwat Manian, followed by Natsawat Pungprom in second position. Here we go. Here is Anuwat Manian. In car number 95, Anuwat Manian from Isuzu Supan Yokohama Liquid Moly Racing, with a big Advan tire logo on the side of his car.
Just a car being rolled backwards. That is in second position. Natawut Pungprom from Team Art Chonburi. Just followed by, in third position, is Suwat Limji Rapinya in car number 59. Again, from Isuzu Supan Yokohama Liquid Moly Racing, Pete Supan in third position. Then in fourth position, Samon Mapake from Thai Wasudu Nextern Mobile One Venom Romchamkan Xiangong GT Residence. Then the championship leader is in P5 Bandit Ladayam, car number 91 from Frotron Racing Team by Utong Rayong. Then in sixth position is Sangchai Wanatim, car number 90 from 6.9 Richter, Conmin, Frank Remap, Tom Monster, Uzi Bangnat DFS suspension. And the one thing for sure for racing teams in Thailand, they have really long names because they just tend to put all their logos in their team names. This is Danuwat Waraketichai from Zikchun by Oat, Bendix XRT BRC Venom. Always interesting to see the Thai racing team names, and definitely for the truck series. Followed by car number 77 Arnupap Siri Klang from King Performance, Sotpunsap Ut Service Cass Auto Parts. And such long names, it doesn't fill up the CGI. Always fun to pronounce these very long team names. Car number 81, Akasit Krienkomon from Here We Go, Thai Wasudu Nexter Mobile One Venom Rongchang Xiangong GT Residence. Here is car number 36, Chanon Rajana from Total Tools Thailand Compact Brakes BK Racing Clutch N1 Motorsports. Whew, that was a difficult one. Followed by car number 70, I believe, 75, Sunan Nyem Pakwan from Sampang Shop 6. And it's still completely drenched outside. And then in car number 22, Daniel Green from the Bass Shop. And Daniel Green, definitely a not a local for Daniel Green, came from the drag scene. Here is car number 68 of Patadol Satyao from PP Max Center. In 15th position, car number 74, Pulakrit Saheng from Zik Tuned by Oats, Bendik SRT BRC Venom. It's a very large 26 car grid for SIAM truck. As we are just about to get started. But the best Turbo Yam will be the man on the move so far, as we know. Very popular driver in the Thai scene, Thanapon Chujaranpon, who sits all the way in 21st position. Keep an eye on car number 15 of Thanapon.
Tanapon all the way in the back because he changed his race car earlier in today's race. So he will be starting all the way in the back. And same goes with me actually. In the SIAM Group N series, I also had to change cars. So I will be fighting my way all the way from the back. But here we go, your starting grid on the first row, Anuwat Manian followed by Natsuwat Pungprom. Then in third and fourth position, Suwat Limjira Pinya followed by Samon Mapake. In fifth and sixth position, Bandit Ladayam followed by Sangchai Wanitim. Then in seventh and eighth position, Danuwat Warakitichai followed by Arnupap Sirik Klang. Then in ninth position, Akasit Kriengamo followed by Supamongkon Detpech. For car number 11, Chanon Rajana followed by Sunan Nyem Pakwen. Car number 13 is Daniel Green from the Bass Shop, followed by Patadol Satyao from PP Max Center. Then car number 15th position is Polakrit Saheng in car number 74, followed by Kitisak. Then in P17, Saranyu Onjai followed by Wutipat Gongkritipong. In 19th position is Tanawat Net Deshatanasit, followed by Rastamali. Then in 21st position is Tanapon Chucharanpon, followed by Tanapak Sukjaran. Tanapak from Dragon Flooring. Team car number 23 in 23rd position is Warich Onrayap, followed by car number in 24th position. Well, these ones are going by pretty fast. Is Pichai. 25th is Paitun, followed by Pisit in 26th position. So that is your 26 car grid. And 13 rows of race trucks. It'll be an interesting one, definitely in the rain. So excited to see this one start very, very soon. So here we go. As the drivers roll into the parking slots, I would say the grid positions. Your front row will be Anuwat Manian, followed by Natawut Pungprom on your front row of the grid. And for this race, it will be a standing start. Drivers will have to start the race from a dig. So here we go. And the SIAM trucks will have to pull off a very difficult start, as they are high torque, high horsepower trucks, rear wheel drive as well. Not sure if they're running on slicks, but the SIAM trucks definitely gonna have a hard time for traction. Interesting to see how they'll pull up this one. Here we go. The green flag is shown on the end of the 26 car field. 26 trucks, 5 red lights. 5 red lights now go off. And we are racing as P2 Natawut Pungprom gets a much better start. But Anuwat Manian all the way in the back. As in the front, someone is off into the very wet part of the track. Will we have any spinners into the first corner? Not yet. And so much mist from these high-powered truck diesels. But here we go. Tanapon Chucharanpon all the way in 21st position. Let's see how far he will make his way up the order.
Turn 3, still everyone being conservative. Still no one on the opposite side of the track just yet. That's a great sign for SIAM truck. Oh, and look at the miss for SIAM truck. So much standing water for the race of the SIAM truck as someone in the onboard camera just stuck behind one of the yellow trucks. I believe that is the number 91 of Bandit Ladayam. Yes, I believe that is Bandit Ladayam, if I'm not mistaken, who is fighting for position, but you can barely see it in the front windshield. There's so much fog. And the SIAM truck still, there we go, that is Bandit Ladayam on board. And Bandit Ladayam all the way, I think, so far behind. Bandit Ladayam did start all the way in P5 though, so not the best start from him. But these high torque trucks, you have to be very, very patient on throttle. Bandit Ladayam being overtaken by one of the blue trucks. There's so many trucks in this category, I can't even keep up. I believe Bandit Ladayam was passed by Waris in the car number 88. Yes, that is Waris on Rayap. Waris on Rayap just passes Bandit Ladayam. But out in front, it is still calm and serenity, surprisingly, for the SIAM Truck Series. As down the inside goes Danuratwara Kittichai. And Danuratwara Kittichai moves into second position. A beautiful move and a brave one for dive bombing into turn number 3. Oh, a little bit sideways goes Saranyu on Jair. Saranyu was all the way very far down. Saranyu was all the way in 17th. He is now in 5th position for Saranyu. And someone going slowly there. Did I jinx Saranyu? Was that Saranyu who is going slowly there out of the back straight? That could most possibly be Saranyu. Oh, Danuratwara Kittichai going wide into turn number 5. Is that technical difficulties for Danurat? I believe that is. For Danuratwara Kittichai. And Danuratwara Kittichai gonna have to move off the track. Oh, he was all the way in second position at one point this lap. And Best Turbo Yam or Thanapon Jujaranpon all the way in 14th position already. Let's see how many positions he can make up on this race. And out in front, Natawut Pungprom still ahead from Anawat Manian. Right in third position was once Danuratwara Kittichai. Not sure who will be now. But Natawut gonna have to check out of this race. Still side by side into the last corner. Oh, and they're racing so close to each other. Car number 75 it just takes second position. Car 75, that was Sunan Ngiem Pakwen finds himself all the way from 6th position. Thanapon is in now 10th position. So Thanapon definitely the man on the move. Starting 21st, already in 10th position for Thanapon. And out in front, Anupap Siri Klang in car number 77. Still ahead. And right behind, I believe, is Thanapon Jujaranpon in the pink hub car. HYB, sorry. So Best Turbo Yam still
chasing down car number 77, and right behind him is Bandit Ladayam, who makes a move out of turn number 3. Bandit Ladayam is all the way in 11th position. Then again, for Siam trucks, it's so hard to get a right start, and definitely in the rain. They're so powerful. It's going to be difficult for them to get it right, and Bandit did not get it right this time, which is why he's all the way down in 11th position. But Tanapon, Best Turbo Yam, still trying to find a way around that car number 77. Best Turbo Yam gonna try the long way around. Not gonna work just yet. He's gonna take a look down the inside again for Tanapon. Best Turbo Yam still have to slot behind. Oh, and there is the move as number 77 just goes a little bit wide. And I believe Bandit Ladayam gonna have to follow through with that move pretty soon. That pink HYB truck from Best Turbo Yam doing his best to make up some positions in some very, very harsh conditions. And for Best Turbo Yam, it's quite one thing to catch up. It's quite another to overtake. And that is car number 15 of Best Turbo Yam. Oh, 2 cars go wide and spin goes, I believe, that is Anupap and Akasit. And out in front, not so what, Pungprom having the race of his life, as he has already checked out 2.6 seconds from Anuwat Manian. And that is car number 98, smoking heavily. That's definitely going to be a technical issue. Oh, it's just a bit of a spin. I don't think they tapped each other. And Best Turbo Yam is able to gain 2 positions from that. They definitely did not make contact, if I'm not mistaken. And out in front, still battling each other out. I believe that is Anupap Waris on Yarap in the blue truck. And whenever you put on the accelerator out of each of the turn, the car just starts to move sideways, and it's very hard to manage torque for these high-powered diesel turbo trucks. Car number 81, the Taiwatsudu red and white truck, still in front. Right behind is Waris on Yarap. Here's the number 9 of Samon Mapake, comfortably in 3rd position, as the front runners are very, very far away from each other, and it's extremely wet out. As Natawat Pungprom still leading the race, but Anuwat Manian slowly closing in last lap around. Let's see how the gap is this time. It was 2.6 before. Now it will be 1.6. So second place is catching up. Anuwat Manian is catching up to Natawut. Natawut on the front grid so far is slowly going to be caught up by Anuwat Manian. It's so hard to get on throttle with these trucks. As Anuwat Pungprom gonna go deep on the brakes into turn number 3, even in the rain. Gonna try and get that truck rotated in 3rd gear. And as he slowly gets on throttle, just a bit of a wiggle in the rear. Beautifully done to control. Great car control from Natawat Pungprom. But will that be enough to run away from Anuwat Manian? Anuwat Manian definitely fast, if not fastest. Yes, Anuwat Manian was fastest last lap around compared to other drivers' last laps. So Anuwat Manian definitely having the pace. Oh, and one car goes very, very slowly. I believe that is technical issues for car number 75 of Sunan
Nguyen Pak Wen. Was that a spin or was that technical issues from that car right in front? And our camera crew just switching between camera angles to get some action going. As these guys know that it's raining, it's so sketchy to race. They're racing very, very conservatively for Siam truck. And Thanapon, we did not just have a look at him for a bit. Thanapon all the way in 5th position now from 21st on the grid. Best Turbo Yam gonna have more than 50% of the race left to make up even more positions. But Thanapon gonna have to make his way forward even more if he wants to easily secure this championship. Oh, sideways goes the car number 97 of Pichai Jiangvilavan. Just going sideways. As these cars are so snappy on throttle, not even in the rain, but normally they are too. With these added conditions, oh, it's gonna go sliding for car number 97. It's gonna lose so much ground on the cars ahead. Definitely gonna have to short shift to make sure these guys do not run out of control. Thanapon, Chucharanpon in 5th position. The man on your screen started all the way in 21st, now in 5th position. Gained 16 positions. But definitely cars running a different racing line to turn number 3 to make sure they don't hit the less grippy area of the track on the inside where all the rubber lands. Because definitely when all the rubber lands on the tarmac and rain starts to fall, that rain is going to be on the surface, is not in the little crevices of the asphalt. Thanapon, Chucharanpon already in 5th position. Best Turbo Yam in car number 15. Best Turbo Yam, a champion of many series. Gonna look to win it for PT MAXNITRON as well. Still a little bit sideways, just correcting the car, coming out of every little crevice of the corner. And out in front is Natawut Pungprom. And that's what Pungprom leading the race by a comfortable 2.7 second margin. And in 2nd position is Anuwat Manian. And the gap has just increased from 2.7 to almost 5 seconds for Anuwat Manian. And 7 laps gone. 5 for this one. Again, not much happening in Siam truck as I would have hoped. And these drivers are very smart to race conservatively in these conditions. But Natawut in the lead of the race. I bet he's about to lap some drivers in this moment as he goes into the 2-minute 24s. And the fastest man last lap was Thanapon Chucharanpon in 5th position. But 6 laps left. And Thanapon most likely gonna only get 4th position from Suwat Limji Rapinya. Right behind, I believe that is the number 9 of Samon Mapake, slowly bringing a fight to Anuwat Manian. Anuwat Manian was 2 seconds slower
than someone Mapake last lap around. Interesting to see how this one will play out. As Thanapon Chujaranpan still in 5th position. But someone Mapake looking to make something happen. Oh! As I believe that was Anuwat Manian who goes very, very sideways. Oh, has Thanapon just made the move on Suwat Limji Rapinya? Thanapon Chujaranpan, I believe that, yes, he did make a move on Suwat Limji Rapinya. Oh, and that is a car parked. And I'm afraid there might be a safety car. If that car is still parked right there. Oh, and I believe that's the number 22 of Daniel Green. Daniel Green goes off in another technical difficulty. So definitely gonna have a safety car now, as one of the car goes up into smoke. Very quick thinking from the marshals to bring a fire extinguisher. But that car number 68 of Patadon Satyao, not the best place to park. Oh, and that car is definitely gonna have a little bit of engine issues with so much smoke in the atmosphere. In front, car number 95. Truck number 95 of Anuwat Manian still being chased down by someone Mapake and Thanapon Chujaranpan. Oh, and there we go. I called it. The safety car is out now. If you squint really hard, you can see the safety car just looks like a race car. And definitely the right safety car for this event. And many cars parked on the side of the road for the safety car of the Ford Ranger MSRT. And all the cars are now going to be bunched up with each other because of the safety car. And we're probably going to get one lap of racing after the marshals have cleared the track. But we would like to thank the the trip, I would say, traveling of Thailand, and the PTT Energy, PT MAXNITRON as well. Autobacks, Cafe of Pantai, Subway Thailand, Kila Motorsports, Yokohama Tires, Nexter Brake Pads, KG Solar, FBT, Max Wash Auto Detailing, Weiss, BK Clutch, BRD Racing Shop, and Ford Sales and Service Thailand, and our big organizer from S63 Project. Here we go. Thanapon will now be bunched up with the rest of the cars, and with a few laps of racing to go, we will finally get to see some action as Thanapon Chujaranpan starts to close in those pack of cars. Car number 68 of Patadao Satyo gonna be pulled into the rescue road as the marshals quickly clear the track, and I believe we are gonna go racing next lap around, hopefully, in car number 98, and that is of Utipat being penalized for causing a collision at turn number 12
and we'll get a fat 10-second penalty. But here we go. Now it's going to be interesting as Thanapon Jujarunpon going to get to be bunched up with the rest of the other cars. And Best Turbo Yum going to finally get his chance to shine in the opportunity of the safety car. Here we go. Gonna get, I believe, 1 or 2 laps of racing left. And Bandit Ladayam, the race championship leader, in 6th position. Safety car gonna come in this lap around, and we're gonna get 2 laps of racing. It'll be very, very, very exciting to see how this ending of the race plays out. Here we go. Safety car about to end soon. Here we go. Now the Ford Ranger MSRT gonna dive into the pit lane, and the man controlling the speed of the train of trucks will be Natawut Pungprom. And here we go. Natawut Pungprom chooses to get on the accelerator, and oh, Anuwat Manian sleeping on the restart. And a beautiful start from Natawut Pungprom. And Best Turbo Yum sets his eyes on Samon Mapake. And here we go. The pink HYB truck gonna chase down Samon Mapake. Gonna be interesting to see if anything happens here. Oh, it's sideways and spins into the gravel. And does he get the car continue going? No, he doesn't. I believe that was someone up into the top 5s. Car number 59. That's the number 59 of Suwat Limjirapanya. All the way down in the gravel. That is another safety car again. Oh, man. And that is going to take some time to dig him out of the gravel for sure. And gonna have to see if the safety car comes out again one more time. But Best Turbo Yum, Thanapon Jujarunpon gonna make a move into 2nd position. And oh, beautifully done there from Best Turbo Yum to move into 2nd position. As Anuwat Manian tries to have a look down the inside, but there is definitely more grip on the outside. And there we go, right away after the pass, there is the safety car. And a strategic execution there from Thanapon Jujarunpon. Oh, it's sideways. Sideways goes one of the other cars. The red and white Taiwanese truck just going sideways. And again, another safety car. And I believe we are going to end the race in a safety car. Because, oh, look at that car just go sideways. The number 59 of someone, not someone Mapake, the number 59 of... it was the number 59, but oh, just going sideways, and he got that car going for a bit until he was trapped in the gravel. And here we go, another safety car again. I believe we are going to end this race in the safety car. And some small drama at the end of this one. But the safety car doing a hell of a job in the SIAM Truck Series. We also saw 3 safety cars in the race number 2 for Group N.
and the Eco Race. And there was 2 safety cars in the SIAM truck, as the rain always brings action. But personally, I feel like racing in the rain just adds to the intensity and the adrenaline. But car number 5 of Bandit Ladayam gonna be in the reverse grid order for the tomorrow's race, and he will start on pole position for Bandit Ladayam. So your top 5 are gonna be swapped with a reverse grid for tomorrow's race. And so Natawut Pungprom, the man on the front of the grid, will be all the way in 5th position for tomorrow's start. Tanapon Jutaranpon, who fought his way up all the way into 2nd place, will start in 4th position. And seeing just how strong his pace was, he's definitely gonna make something happen in tomorrow's race as well. But safety car is probably going to run until the end of this race. As car number 97 just gets a 5-second penalty for overtaking off the tracks. And car number 97 is Pichai Jiangvilavan, receiving a 5-second penalty. And that 5-second penalty in a safety car will put him so much further down the order. Pichai was in 12th position, but with that 5-second penalty, gonna not be so well at all. Safety car gonna end this lap. You're gonna see one more lap of racing, ladies and gentlemen. One more lap of racing, and we will see Natawut Pungprom battle it out with Tanapon Jujaranpon. But you can't always count out Samon Mapake and Anuwat Manian. And of course, Bandit Ladayam, who is leading the championship. So here we go. SIAM truck, final lap of the race. One more chance for Tanapon to fight for 1st position. Natawut Pungprom, can he hold on to the front of the grid? Tanapon had a better start in last time's safety car. Let's see if Tanapon can catch up to Natawut rhythm. Here we go, on the power now. Natawut Pungprom on power. Tanapon right there. 3rd, 4th, and 5th position, still sleeping. Tanapon gonna get the run out of turn number 12. Final lap goes out. Here we go. Final lap of racing. It's green flag for Chang International Circuit for the SIAM Truck Series. Here we go. Woo! In 1st position, still Natawut Pungprom, but Tanapon Jujaranpon in 2nd place, gonna have his eyes set on 1st position. Samon Mapake in 3rd, Anuwat Manian in 4th, Bandit Ladayam currently being pressured by Akasit Grengamol. Bandit Ladayam gonna dive down the inside of turn number 4. Oh! As Anuwat Manian gonna go the long way around. Bandit Ladayam was taking some defensive action there. Bandit Ladayam gonna slot back into 5th position. Tanapon's not gonna get that much more time as Daniel Green in the background goes spinning off into turn number 3. Oh, here we go. Tanapon going the long way around. Tanapon gonna get it done. Oh, sideways drama in SIAM truck. Best Turbo Yum keeps it going though. And that was such a dramatic end to SIAM truck. Oh, Best Turbo Yum now behind the championship leader. Final lap. Let's see what happened there as he went around the outside. And there's contact
between car number 15 of Best Turbo Yam and car number 5 of Natterwood. Best Turbo Yam dumps the clutch and gets it going again. Oh, and that's car number 84 of Rastamali. And the guy ahead still is car number 5 of Natterwood Pungprom. Natterwood is gonna physically win this race. Not so sure about what the stewards say with that contact. But on the front row, here we go, still action happening behind. Between 5th position. Oh, in the end, and they climb wheels. Oh, both cars go sideways. And Bandit Ladayam, can he make it across the finish line? Yes, he can. Oh, and more action happening in the front straightaway. Oh, wow, that was a very, very dramatic end to what seemed like such a calm race. And the man who wins it is Natterwood Pungprom in first position. And wow, so much action into the final corner. And here's what happened with Rastamali. Oh! Rastamali's contact with car number 97. And Bandit Ladayam down the inside of car number 81. And they're just going for it. And sideways goes car number 81. And the rear swings around and hits Bandit Ladayam. Both cars go sideways. Bandit Ladayam gets it going. Here's car number 86. I believe just spins on his own and almost collects Waris on Rayab. Very dramatic end. Here we go. After the replays, we will go into the highlights of Siam Truck Race number 3. And so much action and so many position changes in every single lap. Let's go into the highlights.
Okay. So that was the race highlights for SIAM Truck. And now we go for the post-race interview with Lita and Patrick MC for the top 3 racing drivers who finished in SIAM Truck. มาค่ะรู้สึกอย่างไรก่อนที่จะถามเขาเรารู้สึกยังไงตอนนี้ประมวลผลกันไม่ถูกเลย นักพากย์บอกไม่รู้จะเริ่มพากย์จุดไหนก่อนดีฮะหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมๆกันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราอยู่กับผู้ชนะทั้ง3อันดับแรกแล้วนะครับเราไปพูดคุยกับเขากันดีกว่าเริ่มต้นที่อันดับ3ก่อนเลยนะครับแสดงความยินดีกับอนุวัฒน์หรือว่านุยเปิดนะฮะสวัสดีฮะสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างครับกับการแข่งรอบนี้โอ้โหทั้งเซฟตี้คาร์ทั้งฝนมาหมดนะใช่ครับก็ค่อนข้างที่พอใจแต่เสียดายไปได้แค่4 รอบเกียร์แต่แหกเลือกเกียร์4เกียร์เดียวอ๋อวิ่งได้4 รอบแล้วที่เหลือคือเกียร์4อย่างเดียวลากเกียร์4อย่างเดียวแล้วจังหวะหลังเซฟตี้คาร์มีแอบโดนแซวมาใช่ใช่ในเรื่องของการที่ตามมาเซฟตี้คาร์ออกรอบแรกแล้วเหมือนจะทิ้งช่วงห่างกับคันแรกไปเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นมันมีแค่4เกียร์เดียวครับมันตามไม่ได้พี่โอ๊ตฟังนะเขามีเหตุผลนะมันมีเกียร์4เกียร์เดียวมันดันลงมา2ลงมา3ไล่ใหม่ไม่ได้วิ่งได้แค่เกียร์4เกียร์เดียวโอ้ก็ว่าอยู่เขาทิ้งไปแล้วทำไมไม่ตามมาเกิดอะไรขึ้นโอเคฮะแต่เรียกว่าถ้ามีอย่างนี้เรียกว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้สุดยอดมากนะครับถือว่าโอเคแล้วเนาะก็ถือว่าได้อยู่ครับพรุ่งนี้น่าจะโดนถ่วงน้ำหนักซะหน่อยใช่ไหมฮะโอเคครับสุดท้ายฮะพูดอะไรถึงกองเชียร์ทางบ้านหน่อยครับแล้วก็ฝากทีมครับก็ฝากเชียร์ด้วยครับทีมอิสุสุพรรณนุ้ยเปิดสุพรรณครับยังไงก็ฝากติดตามเชียร์กันด้วยครับโอเคขอบคุณมากๆครับผมขอแสดงความยินดีด้วยครับไปกันต่อที่อันดับที่2ของเรานะครับอันดับที่2พี่สมรหรือไซมอนนะฮะมาเลยคุณพี่สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีด้วยครับเข้ามาในอันดับที่2เป็นยังไงบ้างครับการแข่งวันนี้สนุกดีครับแต่ว่าก็ระทึกทุกโค้งเลยเพราะว่าลื่นมากระทึกทุกโค้งเลยแล้วรอบสุดท้ายเรามาแบบสวยไหมจบสวยไหมขอเนี่ยชะโงกดูเลยสวยเพราะว่าระวังทุกโค้งทุกจุดอยู่แล้วเพราะว่ามันมีทั้งไม่ใช่น้ำธรรมดามันเป็นน้ำมันอะไรด้วย หลากหลายของเหลวอยู่เต็มพื้นถนนไปหมดนะฮะจากประสบการณ์แบบนี้เนี่ยต้องตัดสินใจเยอะอยู่เหมือนกันว่าเราจะเร่งสู้หรือเราจะเอาแค่ประคองให้ไม่หมุนไม่ชนดีกว่าทำยังไงมาบ้างครับหลังจากแข่งเสร็จแล้วนี่ตัดสินใจยังไงก็พยายามไปให้เร็วพยายามตั้งลำให้เร็วพยายามเข้าไหลๆโดยที่ว่าไม่ต้องเติมคันเร่งเยอะครับเพราะว่าเขารถกระบะมันขับหลังยิ่งเติมมันยิ่งสไลด์เยอะก็พยายามไหลแล้วก็ออกให้เนียนๆนะฮะจุ่มเยอะก็ไม่ได้จุ่มเยอะก็ทิ้งมีสลับตำแหน่งอยู่หลายรอบเหมือนกันนะฮะน่าจะสุดท้ายที่แซงขึ้นมาอยู่ในอันดับ2ใช่ไหมฮะใช่ครับเหตุการณ์เป็นยังไงตอนนั้นครับพอดีหนุ่ยน่าจะออกโค้ง1แล้วน่าจะเสียสปีดตรงโค้ง3พอดีผมน่าจะสปีดดีกว่าก็เลยแซงตรงนั้นพี่หนุ่ยบอกเหลือเกียร์เดียวฮะทำอะไรไม่ได้เหลือเกียร์เดียวเลยลากมายาวๆเลยนะโอเคขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากอะไรถึงกองเชียร์ทางบ้านที่รับชมอยู่หรือฝากทีมหน่อยครับฝาก FC ติดตามผลงานไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวจะขับสนุกให้ดูแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่เป็นกำลังใจทุกคนครับผมยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับผมมาถึงอันดับ1ของเราวันนี้ฮะก่อนจะให้เขาได้ถ่ายรูปรวมกันนะครับขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับรอบที่แล้วกับอีเวนท์ที่1ก็ได้สัมภาษณ์มาวันนี้อีเวนท์ที่2ก็ได้สัมภาษณ์อีกนะฮะเข้าที่1รู้สึกยังไงบ้างครับก็ดีใจครับชินแล้วหรือเปล่าฮะก็ถ้าในรุ่นก็ค่อนข้างชินครับกับเรสนี้เราใช้แผนไหนคะก็เป็นขี่ให้ประคองให้ผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับแล้วก็การใช้คันเร่งครับอะไรนะคะก็เป็นการใช้คันเร่งครับให้เหมาะกับกำลังรถเราครับไม่ลึกเกินไม่เร่งเกินดูจังหวะให้ดีเน้นประคองให้สวยเรียกว่าตอนแรกก็นำมายาวๆอยู่เหมือนกันแล้วก็มีช่วงให้ได้ลุ้นนิดหน่อยนะฮะในช่วงที่เซฟตี้คาร์ออกมาเพราะตำแหน่งมันก็กลับมาชิดกันอีกรอบหนึ่งทำยังไงฮะตอนที่เซฟตี้คาร์หลบออกจากสนามไปแล้วก็
ก็พยายามเร่งตัวเองขึ้นมาให้มันคงที่เวลาที่เราทำไว้ดีที่สุดครับใช่ก็ขี่คงที่เรื่อยๆไม่เร่งมากครับผมโอเคครับผมมั่นใจแค่ไหนกับการแข่งในวันพรุ่งนี้ฮะก็มั่นใจก็ประมาณ 95% ครับโอเคเอาใจช่วยนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากอะไรถึงกองเชียร์ทางบ้านแล้วก็ฝากทีมหน่อยครับครับก็ฝากเชียร์ทีมอาร์กันยางเกาะโพนะครับเบอร์ 5 ครับยินดีด้วยค่ะขอบคุณมากครับผมแสดงความยินดีด้วยครับเอาล่ะได้สัมภาษณ์กับผู้ชนะทั้ง3อันดับแรกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยในสนามนะฮะยังมีต้องยกรถออกกันอยู่เพราะว่าหลากหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นมากนะครับแล้วก็สำหรับรุ่นต่อไปโอ้โหน่าลุ้นมากเลยนะสนามแบบนี้มีเรื่องให้ใจวิวเกิดขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะคะขนาดรุ่นนี้ยังมันขนาดนี้แล้วรุ่นใหญ่จะมันขนาดไหนนะคะก็ติดตามชมกันได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้ขอส่งต่อให้กับพี่ออยพี่จิมมี่ค่ะ SMC Leader for insightful post-race interview. Here's your results for your top 3. In first position, Natawut, followed by Samon Mapake. And then in third position is Anuwat Manian. And so much action and what seemed to be like a boring and very calm race to begin with ended in so much chaos in the end when definitely the action on the final lap between first it was Tanapon and Natawut and then on the final corner between Bandit Ladayam and one of the Taiwatsuru trucks. Next up, we will go into SIAM GT, but before that, another small commercial break before we are introduced into the next race.
So here we go. The driver standings on your top three is Punapat Punsup on the first place, followed by Clayton Nelms and Enzo Ng in third position. Then in fourth is Tim Zelensky, Chitrapan, James Runakers, Somchai Vijit, and Shane Ang. And the SIAM GT, I feel like, has gotten even bigger now with 21 cars in the grid. So here we go, and now the track looks to be fully or almost dry. Here we very, very closely start this race. So for the championship weight in the pro class, if you finish first position, it's 30 kilograms. In second position, 20 kilograms. And in third position, 10 kilograms. But for the amateur class, there's no weight added. And also some similar faces in SIAM GT is Punapat Punsup, who was also racing in SIAM Group A. And also Shotanin, who was also racing in SIAM Group A. So these drivers are adrenaline junkies, and one race doesn't cut it for them, so they've got to do 2 per day. And one of my favorite cars on the grid is Mongkon Kamsung's small little mini. So here we go, the pre-race interview for the SIAM GT class with Lita and Patrick again.ไม่ใช่เรา2 คนนะคะฝนมาแล้วค่ะบรรยากาศสดๆนะฮะกลางสนามตอนนี้ฝนไม่รู้จะมาหรือยังแต่พายุจากลมเนี่ยน่าจะมาแล้วฮะลมแรงมากนะครับตอนนี้เอาเป็นว่าเรารีบไปสัมภาษณ์นักแข่งกันดีกว่าครับใครถึงแล้วเราไปดูบรรยากาศภายในรถของเขากันแล้วก็ความพร้อมนะฮะเราเตรียมรับมือกับสภาพอากาศตอนนี้ยังไงบ้างครับวิ่งกันดีกว่าครับไปหาเชนกันครับ เพราะว่าตอนนี้เราขอดักก่อนเลยว่าใครมาก่อนเราขอ3 คนนั้นเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้กำลังแบบวุ่นวายกำลังแบบเซตไม่รู้อย่างจะยังไงอะไรยังไงมาค่ะสัมภาษณ์คันแรกที่มาถึงก่อนเลยมาฮะเราอยู่กับเชนอังกันนะครับมีการยกรถเกิดขึ้น Hello how you doing today Yeah it's a bit stressed because we're not sure what tires to use yeah so we are still deciding Do you have any plan to fight with the rain My plan is to stay in the fight and keep the car in one piece and hope that other cars spoil so I can win. And act cool like last time, right? Huh? Act cool like last time. Yeah. Act cool, right? Yeah. No, not cool, not as cool as you. Okay, thank you so much. Good luck. See ya. โอเคครับไปกันต่อครับมีใครอยู่กับเราอีกบ้างมีเวลาไหมโอเคตามมาเราอยู่กับคุณประทีปตันประเสริฐนะครับหมายเลข55ครับตอนนี้เตรียมออกสตาร์ทอยู่ในลำดับที่5นะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของเขากันนะครับว่าความพร้อมเป็นยังไงบ้างฮะคุณพี่ครับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ความพร้อมใจเสียไหมฮะเห็นเมฆมืดมาขนาดนี้ก็ใจไม่เสียครับปกติแข่งก็ต้องมีตกมีแห้งก็เท่าเทียมกันทุกคนครับพร้อมครับมีประสบการณ์การขับในช่วงที่ฝนตกแบบนี้มามากน้อยแค่ไหนครับก็หลายรอบอยู่ฮะล่าสุดปีที่แล้วฝนที่สงขลาก็ซัดกองยางไปเต็มมีทีมงานบอกมานะครับเดี๋ยวให้ย้ายที่ก่อนนะครับผมโอเคครับยังไงสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับโอ้โหเรียกว่าทุกคนก็เตรียมความพร้อมมานะครับกับการที่ต้องมาเจอสภาพอากาศแบบนี้นะฮะเป็นหนึ่งในสิ่งที่เขารู้อยู่แล้วว่าอาจจะต้องเจอนะฮะทุกคนครับเหลือเวลาอยู่ไหมตอนนี้ไปกันต่อไหมนู่นเลยเหรอโอเคเอาวิ่งตามไปฮะไปเลยไปเอาหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าวิ่งมาดักแล้วตอนนี้นะคะหมายเลข78นั่นเองอ้าว
สุลต่านแอนดรู หน้าตาคุ้นๆเยอะบรอ แน่ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างสนามนี้ ยังไง พร้อมมากครับ พร้อมมากแล้ว กว่านี้แล้ว ชอบเลยไหมถนนลื่นๆอะไรลื่นๆนี่เราชอบเลยไหม ตกลงมาเลยครับ ผมชอบแฉะมือละแอนดูมือ เลย มื ค อ รับผมชอบแฉะโอเคความพร้อมถ้างั้นรถเต็ม100คนล่ะ ยิ่งกว่า100ครับ ฝาก วันนี้บอกเลยว่าอยากแดกโรตีว่ะ วันนี้บอกเลยว่าอยากแดกโรตีว่าโอเคยังไงฝากส่งกำลังใจให้กันด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ขอส่งต่อกลับไปให้พี่โอ๊ตพี่จิมมี่ค่ะ แม่ สุลต่านแอนดูนี่ The post pre-race interview for the SIAM GT, and unfortunately we didn't get to see some insight from the top three as the MCs were trying to run away from the very fast-paced rain. But rain definitely coming down again for Chang International Circuit, and as I just check my my weather forecast, it seems to be that we are just clear of the rain clouds at the moment, but it's very close. We have some very harsh conditions and very strong rain coming in sooner or later for Buriram, as we are surrounded from the north and southwest, I would say. So both surrounded by clouds of rains. But until then, let's talk about the present. Your pole man is cart number 32 of Punapat Pansap. And on the next side, oh, this is number 28, I believe, or this, I'm not quite sure which one is this one. From Insane Motorsports, I believe. That is, I believe, car number 5 of Prateep Tunprasert. Yes, this is car number 55 of Prateep Tunprasert in 5th position. Car number 55 in 5th position. And then car number 95 is Chitrapan Panabon from Phuket Racing Kart Racing Team. Here, that was the RX-7, now is the RX-8. Both the rotary engines of Tanakon Chai Romzi of Rotary Revolution Thunder Slide On. And then here is car number 78 of Kwansek Cronin in car number 78. Right behind him is car number 6 of Stephen Fitzsimmons. He looks very, I would say, oversized in that small Japanese RX-7. And here is car number 8 of Sukrit Tantisi from Casnova Motorsports Sandwich Media. On the right side, with the tires very ready, is Mita Suansiri from Nexter Rest Club. Car number 54, still not being able to determine what tires he will use for this race. Might as well just have them beside him. Here is car number 35 of Wutta Jai Samran from Boxer Racing Motorsports Team. Then on the right side of the grid is the only left-handed car on the grid as well, Mongkon Kamsung from Millennium Motorsports X Magic Pro Shop.
Then on the left side of the grid is car number 77 of Suwat Kampira from URZ Garage X Wanrat Singh. Right behind him is the upcoming Hot Lap Academy of Nat Niman Wuripong from PT Autobacks by Shift Up 6 Race Labs X Hot Lap. And also supported by, I believe that is Chonan, who was in Racing SIAM Group A as well. And still one of that orange RX-7 trying to get into the grid. A relatively simple paddock for this one. But Punapat punts up on pole position. And in second place, Clayton Nelms still hasn't appeared just yet in car number 33. Clayton Nelms supposed to already show up, and I believe the pit lane will be closed or is already closed, and so we will only have 16 cars, where we were supposed to have over 21. And this race will start very, very soon. So Shane Ang's car was just on the, they call him, I believe, air stands. Making some very necessary setup changes before the start of this race. And there is car number, I believe that is 2033 of Clayton Nelms. Clayton Nelms not being able to exit the pit lane in time. And so then Clayton Nelms will have a pit start for this race. Interesting to see how he will catch up to the rest of the field for Clayton Nelms. So 12 laps of action in this category. And drivers are still deciding what tires to use for Punapat Pansap. Still, they have their wet tires ready to go for the Sky Gallery team. And in front of them, they are joined with Kantasak Gusiri, the GT3 Thai driver. We're still slowly going to get this race started. Now they will wait until the final minute to decide whether they should change tires or not. I believe this 63 is very determined for slicks at this point. It just seems to be like the RX-7 has a very, very low roof.
And always the bucket seats are hitting the top part of the roof. Oh, and the car behind, the Bendix car, changing tires. And there we go. Now they're changing tires. And are they putting on wet tires? Or are they putting on slicks? Still not quite sure. 5 minutes to go on the board. And still time for drivers and teams to determine what type of tires they want to use. 5 minutes left to go. So, still waiting for the start of the SIAM GT race number 3, and so many cars missed the formation lap, and so then they will have their pit start for both car number 33 of Clayton Nelms, who was earlier changing tires, and I wonder what type of tires they're gonna be putting on. I believe they are switching to slicks, if I'm not mistaken. Three-minute board goes up. And 3 minutes left before the formation lap of SIAM GT. As all of the team members are slowly moving out of the track. We've got 12 laps of racing for SIAM GT. And this category has always been shown to have less, I would say, resultants and less finishers than starters. As we slowly see all the team members and grid girls move back in to the pit lane. And a collection of Evos and Honda Civics and RX-7s in this category. Just waiting for the final team member to leave. And there we go, 1 more minute before the start of the SIAM GT category. And why are still marshals running? I believe there's 2 cars that couldn't start already before the race started. So possibly 2 cars will not already finish this race before it has even began. And let's just check the weather forecast one more time to see if there will be any more weather mishaps for Buriram. But as I'm checking the rain clouds, they all have seemed to disappeared. And that will be great news for the drivers who put on slicks, but horrible news for those who put on wet tires.
Now the team members are very, very excited to get this one started. And the SIAM GT category is the most powerful car category in PT Racing Series. And it just seems like at 4 p.m. was when the rain peaked, which was right around the SIAM Truck Series. But in this moment, the rain clouds seem to move away from Buriram Circuit, which is great news for the SIAM GT category because they were in qualifying in the rain. But the clouds are still there as the skies are very gloomy. But here you go on the front row, Punapat Pansap from R Addict NTX team, followed by Clayton Nelms from Kanjo Igayon Racing. And then in third and fourth position, Shane Ang, Team Supersonic by Aturi Breaks Thailand, followed by Thitipong. Then Pradeep Chinprasert, followed by Jitrapan Panabon. In 7th and 8th position is Tanakorn Chai Biromsi, followed by Kwonsek Cronin. Then in 9th and 10th position is Stephen Fitzsimmon, followed by Sukrit Tantasi. Then in 11th position is Mitus Sonsiri, followed by Vutta Jai Samran. In 13th and 14th position is Mongkon Kamsung, followed by Roy Tang. Then in 15th position is Chaya V Kongthed from Bendix SRT Racing, followed by Sawat Kampira. Then in 17th position is Tim Zelensky, followed by Somchai Vijit. In 19th and 20th position is James Ranakers, followed by Nat Nimman Woodipong. Then in 21st position is Chotanin Chai Kitilak, car number 66. Here we go. Punapat Pansap on the right side of the grid. Clayton Nelms not there on the left. And Shane Ang right behind on the third position on the grid. It will be a rolling 2x2 start, different from all the other categories. This one will be a start from a bit of a roll, whereas the standing start is more from a dig. So here we go. A beautiful line of cars. And let's see if Punapat Pansap, the person who controls the speed of the train of car, can get the jump on this one. So here we go. All 21 cars roll into the tram lines. And Punapat will be the only one on the first grid. And 5 lights on, 5 lights will go off. Oh, and off. That was a very, very late start. And Shane Ang gets caught sleeping on the start of the race, as Punapat Pansap gets chased down extremely hard from, I believe, one of the Evos. But Shane Ang was caught sleeping. That was Clayton Nelms, who runs side by side with Punapat Pansap. Clayton Nelms is going to take first position. And that was not Clayton Nelms. Who was that who passed Punapat Pansap? Punapat Pansap having a very hard time. Shane Ang gonna pass Punapat Pansap as well. And out of the pits goes one of the Nexter RX-7s, getting a little bit sideways there. And down the straightaway, these cars do close to 200, and I believe it's 220, 230, 240 kilometers per hour.
Oh, and someone goes off. That is the number 55 of Prateep 10%. But Shenang still battling for second position with Punapat Pansap. So this is the car number 12 of Tim Zelensky, who was having some issues in the pit lane. Shenang in car number 23 being stuck behind by Punapat Pansap. Punapat always getting that drive out of the corner though. And Shenang confident to run over the runoffs. The track is already dry. And still side by side now is Prateep 10% who passes car number 63 of Titipong. And I almost have to shout into the microphone as these very loud SIAM GT cars pass the commentary box. Shenang goes wide into turn number 1, and that gives Punapat Pansap a little bit more of breathing room. Prateep 10% moves all the way into 4th position, passes Titipong. Titipong gonna throw it up the inside into turn number 3, and Prateep 10% gonna try to go for the switcheroo. Still rain on the front windshield, and they are running the sequential gearbox. And Prateep 10% in the Evo 3 for Bendix SRT Racing. And Prateep 10% still rain on the windshield, and I believe there starts to be more rain now. As I will check the weather forecast one more time. Just seems like there's starting to be, yes, there is an introduction of more rain onto the track. Just a little bit of a mist, as you can see on the screen. But car number 12 of Tim Zelensky not being able to continue with the first race for SIAM GT. But still the fight for the 3rd place position on the podium. Whoa, sideways. And as it starts raining, it will be the Evo 3 of Prateep 10%, who starts to have a little bit of an advantage from the rear-wheel drive RX-7s. And again, every time they cross the commentary box, just have to shout into the mic. So loud and powerful, these cars. And 25% of the race done. So far, we see the battle with Prateep 10% and Titipong fighting for 4th position on the grid. Apologies. I thought they were fighting for 3rd position, but Prateep 10% fighting for 4th. With Titipong Archin Patra. The man leading the race so far is Chai V. Kongtet in 1st position. And Titipong slowly slowing down. I just believe that is due to the fact that there's more rain coming down. And that rear-wheel drive system cannot keep up with the very grippy four-wheel drive system of Prateep 10%. But those rotary engines sound amazing. And so much flames being shot out of that exhaust. Out of Titipong Archin Patra's car. And Prateep 10% still in 4th position. As someone comes into the pit lane with more technical difficulties. Out in front, Prateep 10% still in 4th position, running away from Titipong as he starts to
wind the wheel into turn number 12. In the SIAM GT category, we've always seen the trend of after lap number 1 and 2, the drivers will start to find some gap, increasing their track positions, and then the race will be almost like a lap timing session. And hopefully we see some more action now as Clayton Nelms goes side by side with the Phuket Kart RX-7. Clayton going to pass that RX-7, and he's going to make the move down onto the RX-8 as well. Clayton Nelms using that four-wheel drive to his advantage. Clayton sets his eyes on, I believe that is one of the yellow Evos of Kornsek Cronin. So definitely Clayton Nelms, the man on the move so far, as down the inside tries one of the 95s of Jitrapan. Gonna have to slot back behind Tanakorn, however. And behind is the battle of the two rotaries of car number 45 of Tanakorn and car number 95 of Jitrapan. But out in front, Chaya V running in the 153.2s. Punapat Pansap running in the 53.3s. Very close between these two guys. But the man with the fastest top speed is Shane Ang. 223 kilometers per hour down the straightaway. That's the fastest we have seen all week. And just the Bendix SRT team communicating with their driver. And 8 laps to go for this race. Car number 28 of Chaya V Kongthid, followed by Punapat Punsap. And Punapat, however, is faster in the second sector. And if I'm not mistaken, Punapat is slowly reeling down and reeling in Chaya V. Chaya V still ahead though, but Punapat is closing in very, very rapidly. And Punapat Pansap gonna have his eyes set on Chaya V as we come through this race, and blue flags. And will this affect the racing dynamics of the top two? We will have to see with 6 laps to go. The Boxer Racing Motorsports, Boxer Motorsports Civic just moving off for Chaya V Kongthid and Punapat Pansap. Punapat Pansap was 1.6 seconds faster than Chaya V last lap around. And Punapat Pansap definitely faster into sectors 2 and 3. Chaya V Kongthid, however, very fast into sector number 1. And the two Evos ahead, very advantageous in these half wet, half dry conditions as they put powers down on all 4 wheels. And so fast goes Chaya V Kongthid. And already such a big gap again from Chaya V Kongthid and Punapat Pansap. And Chaya V Kongthid is miles now ahead of Punapat Pansap once again, but every time Punapat gonna close in to Chaya V Kongthid. Oh, Chaya V stuck behind one of the blue flagged cars. It's gonna give him, oh, Chaya V Kongthid is slowing down quite a bit. Gotta give Punapat Pansap a little bit of a opportunity to look down the inside perhaps.
But shots fired out of that RX-7's exhaust of car number 63 of Thitipong. So gorgeous, that RX-7. It may not be the fastest in these conditions, but definitely one of the nicest looking SIAM GT cars. I'm a big fan of that wide body kit, functional wide body kit RX-7. Here we go one more time. Punapat Pansap runs into the 150.9s. 6 tenths faster than Chaivi Kongtit, as the two drivers are slowly reeling in the back markers. Punapat Pansap still chasing down as the number 8 of Sukrit pulls off. And Punapat Pansap, fastest top speed, 225 kilometers per hour down the straight after turn number 1. As Kornsek Cronin in P7 being chased down by one of the RX-7s. The Phuket RX-7 gonna take a look down the inside. Kornsek Cronin gonna keep it a little bit wide. They're gonna have a little bit of a squeeze. And Kornsek Cronin still keeps 7th position. But he is letting that RX-7 pass of Chittapan. He's gesturing to let the car behind pass, but still fully on that throttle. I don't think he knows that RX-7 is slower down the straights. But he's going to give that one up for 7th position for Kornsek Cronin. And Kornsek Cronin not going to take a big of a fight in his yellow Evo. Gonna slot back behind as Kornsek Cronin in a different class. Kornsek Cronin in leading the amateur class. So smart thinking from Kornsek Cronin to minimize the risk taken in race number 3. 4 laps to go now for SIAM GT. And still Chaivi Kongthet is being trailed by Punapat Punsap. Punapat Punsap was 8 tenths slower last lap around. And this is now the fight of who can manage traffic better between Punapat Punsap and Chaivi Kongthet. But that Chaivi Kongthet's Evo is definitely dominating in the SIAM GT category. And that wide body Evo just looks so angry out on track. You don't see that many high horsepower JDM 90s cars anymore. A rare sight to see in the motorsports world, as we have slowly transitioned into the more modern compact race cars. Despite the running costs, still these guys are bringing their absolute monsters of a machine to Buriram International Circuit for the PT Racing Series. And Chaivi Kongthet running in the 147.9 now. And once it was looking like a fight, but not anymore. Shane Ang, 231.8 kilometers per hour down the straightaway. Very fast for that Civic. And that car sounds just like a TCR car for Shane Ang. Car sounds like a TCR car. Maybe also handles like a TCR car. Shane Ang has built a proper machine. Right behind car number 23 is the number 33 of Clayton Nelms, who just passes Prateep Tinprasad for 4th position. And Clayton Nelms
has his sights set on Shane Ung, but very, very far away. Not going to be much of a fight left for SIAM GT. But Clayton Nelms started all the way in the pit lane after not being able to decide what tires to put on, but is now in 4th position. Right behind him is car number 55 of Prateek Tunpasut. In the sequential gearbox. Just running the outside line, avoiding the grippy racing line, because when it rains, that part becomes very, very slippery. And it's still half wet, half dry in these conditions. But very soon will be dry. Oh! One of the RX-7s. Something due to technical issues for that car. I believe that is the number 6 of Stephen Fitzsimmons. And his RX-7 will have to go into the pit for repairs for sure. Oh, look at that flame being shot out of that RX-7. Stephen Fitzsimmons gonna have to go back into the pit lane. That beautiful rotary whine as the car just passes through the pit lane. And out in front, Clayton Nelms still running alone. And again, a very, very popular trend to see SIAM GT. It's almost like practice sessions for SIAM GT, as most drivers are running in their own category, their own pace. But very interesting to see Shane Ung bring a new car to the top 3. Shane Ung brings his small little Civic against the monstrous Evolutions. And props to Shane Ung for building such a machine. And just a cooling issue for Stephen Fitzsimmons. Before Stephen goes out one more time. And these cars are pushing so much power that sometimes reliability issues do kick in pretty often. And Chaya V. Kongted is going to hang off for a while before he passes the finish line next lap. And it's a very easy race for Chaya V. Kongted. Oh, it looks like his car is smoking a bit. Car number 28 of Chaya V. Kongted. Just a sight of white smoke out of his car, but probably nothing too major. Don't want to jinx it. And the poor Mini Cooper of Mongko Kamsung being bullied by the big monstrous Evo. But the car number 28 of Chaya V. Kongted gonna take the final lap. And just one more time to note, next up we will have our SIAM Eco Race, which will start at 6 p.m. and we call it the Twilight Race. And then followed by the SIAM Group N, which will start at around 7 p.m. So stay tuned for that as well after the SIAM GT.
And so Chayavi Kongted gonna pass through turn number 3, and he's not pushing anymore. He's making sure he gets that car home safe and ready for tomorrow's race. And so is Punapat Pansap. Punapat is running in the 204s. And there's no reason for Punapat Pansap to push any further. And here we go, Chayavi Kongted gonna easily win it for SIAM GT if nothing else happens. And a great job from the Chayavi Kongted driver and the team to build such a reliable and fast machine. And the thing is, with SIAM GT, it's quite one thing to be fast per lap, it's quite another to stay consistent with it. And Chayavi Kongted has done an incredible job to make sure he stands on the top step of the podium. And that purple and blue Evo will cross the finish line for the last time in race number 3 for SIAM GT. And he will win the SIAM GT for Chayavi Kongted. And then followed by Punapat Pansap in second position, very far away. Oh, Punapat Pansap being chased down now by Shane Ung. The last lap action we never expected to see. Can Shane Ung snatch away second place from Punapat Pansap at the very end? And Shane Ung gonna go for the switcheroo on the outside. And Punapat Pansap was side by side. Oh, Punapat Pansap toying with Shane Ung. And just looking at the acceleration from that Evo, easy to see why the Evos are so dominant in this category. And a quick pass, oh, and a big slide as one of the BMWs passed the finish line. So a quick rundown of your top 5. Chayavi Kongted wins the race, followed by Punapat Pansap. In third position, Shane Ung, followed by Clayton Nelms and Prateep Tinprasad. And we are just waiting for all the cars to cross the finish line at this point. And now we will go into the highlights of SIAM GT.
So that was the highlights for SIAM GT. จบไปแล้วค่ะกับสยาม GT เรสนี้ใสๆเนียนๆเลยนะคะ ฝนไม่ตกเลยเซฟตี้คาร์ไม่ต้องออกนะฮะก็ใครที่เลือกยางถูกนะฮะก็ขับสบายๆเลยตอนแรกก็ลุ้นๆกันอยู่นะครับว่าฝนจะมาหรือเปล่านะฮะตอนนี้เนี่ยผู้แข่งขันนะครับที่ได้อันดับ1 2 3นะฮะอยู่ด้านหลังแพทกับลิต้าแล้วนะครับเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของเขากันดีกว่าฮะเริ่มกันที่อันดับที่3ของเราก่อนเลยนะคะกับเจนังรออยู่เลยยืนรออยู่เลย Congratulations you made it to the third place how do you feel I did my best already, but the evos are way too fast. So I got to try tomorrow again. So at the end, it's not raining at all. Do you like it, or do you actually expect it to rain? Actually, I really hope that it rains. So maybe it will cancel out the power of the evos, but eventually it did not rain. So yeah, it's a waste lah. Inside the car, rain, please, No, don't have. Very nice. Anything you want to say to your supporter who's watching right now? Yeah, I hope we made a good show. Please live tomorrow again. Thank you. All right, thank you so much. Congratulations once again. ไหนแปลให้ฟังหน่อยเมื่อกี้เสียงดังมากครับตรงนี้ผมจะบอกตรงนี้ เตรียมตัวมาดีนะฮะเอามาอยู่ที่อันดับที่2กันนะครับตอนนี้อันดับที่2นะคะหมายเลข32มณพัฒน์พันทรัพย์นะคะเป็นยังไงบ้างครับดีครับผมโอเคครับรถไม่มีปัญหาอะไรครับผมโอเครถไม่มีปัญหาเลยแล้วก็ขับได้เต็มที่เลยไหมถือว่าสนามนี้เต็มที่เลยก็ยังเซฟไปเพราะมัน3เรสครับผมเพราะเรามองไปแชมป์ประจำปีครับก็คือขับเลี้ยงไว้กะว่าจบสวยๆหมดแต่นี้ไงก็จบสวยนะตามไม่ทันหรือไม่ตั้งใจตามทำไมระยะห่างมาดูแบบว่าเว้นไว้พอดีเป๊ะเท่าเดิมเลยฮะตามไม่ทันครับแต่ว่ากะว่าให้คะแนนได้คะแนนดีที่สุดไว้ก่อนครับก็คือเน้นคะแนนประจำปีคะแนนรวมเอาเรียกว่ารอบต่อแลบเนี่ยแทบจะเท่ากันนะฮะอันดับ1อันดับ2นะแต่ว่าก็คือจริงระยะห่างเท่ากันเลยทีนี้นะครับผมเตรียมตัวยังไงสำหรับการแข่งครั้งต่อไปบ้างครับก็เดี๋ยวจะนอนเยอะเพราะมันมาเนี่ยยังนอนน้อยอยู่เลยครับจะเป็นลมครับผมโอเคถ้าวันนี้นอนเนอะพรุ่งนี้มันแน่กลัวจะขับไม่ได้ดีสุดท้ายฝากอะไรถึงกองเชียร์ที่เขามาเชียร์เราอยู่นะครับครับผมฝากเชียร์นะครับเบอร์32ครับผมรุ่น3 GT ครับโอเคขอบคุณมากครับผมแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนึงครับกับอันดับที่2นะฮะแล้วตอนนี้เรามาอยู่กับอันดับที่1ยังอยู่ไหมครับอยู่ไหนคะอันดับที่1อยู่ไหนคะอยู่นี่นะคะหมายเลข28คุณพี่ชัยเวข้างบนแอบถามว่ารอบสุดท้ายควันอะไรคะมีควันด้วยเหรอมีควันด้วยจริงๆเอาจริงเหรอในรถไม่รู้เหรอมองข้างหน้าเขาเชียร์กันอยู่เขาบอกว่าประคองพอเอาเข้าเส้นไม่ต้องใส่แล้วอย่างนี้ในวอลก็พูดอย่างนั้นเหมือนกันครับแต่หลังบ้านผมก็เถียงกันเองก็อยากคนนึงอยากให้ใส่คนนึงอยากให้พอก็กดไปเถอะพี่เพราะว่าตัดสินใจถูกต้องไหมฮะกับพื้นสนามกับยางทุกอย่างที่เตรียมมาสำหรับการแข่งรอบนี้ก็ดูทุกคนครับ ดูจากรอบข้างสังเกตการแล้วก็ออ p ติ i z e มาดีเหมือนกันพยายามเตรียมให้ดีที่สุดครับกับการแข่งที่อากาศเป็นแบบนี้ชอบกว่าแดดร้อนไหมครับวันนี้ดูนักแข่งทุกคนดูไม่ร้อนจนเกินไปปกติลงมาจะหน้าแดงแป๊ดกันหมดเลยวันนี้ดูแบบชิลๆหน่อยนะวันนี้ก็ยังดีหน่อยครับเพราะว่ามันล้มลงเยอะเลยเนาะแดดไม่ได้ผมชอบนะถ้าเกิดเวลาประมาณนี้กำลังโอเคค่ะครับดีต่อรถดีต่อคนทั้งคนเลยถูกต้องแล้วมีอะไรฝากถึงแฟนๆที่เชียร์อยู่บ้างคะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เชียร์แล้วก็ฝากติดตามเบนดิก SRT Racing นะครับ Intuit ประเทศไทยด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับยินดีด้วยค่ะขอบคุณมากครับนี่เรามีโอกาสได้สัมภาษณ์กับทีมงานเข้าไปแล้วด้วยนะโอ้บอกเลยว่าคุณภาพสุดๆนะครับผมก็แสดงความยินดีกับทุกท่านที่เข้าเส้นชัยแล้วเรียบร้อยสำหรับสยาม GT ด้วยนะฮะใช่ค่ะส่วนรุ่นถัดไปต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรใหม่ๆมากกับการแข่งแบบทไวไลท์หรือว่าไนท์เรสนั่นเองนะคะใครที่รอชมอยู่ว่าความสวยงามของสนามหรือว่าการแข่งขันที่เปลี่ยนไปก็รอชมกันได้ในรุ่นถัดไปสยามอีโคนะคะใช่แล้วครับผมสยามอีโคนะฮะบอกเลยว่ามันไม่แพ้รุ่นใหญ่แน่นอนนะครับผมส่วนตอนนี้ส่งต่อให้กับพี่อ้นพี่จิมมี่ครับสรุป This is the final position for
Siam GT, car number 28, first place, Chayowi Bendik SRT Racing with 20 points. Second place, car number 32, Punapat Pansap R Addict NTX Team, 15 points. And third place, car number 23, Chain Ang Shi Yuan from Singapore, Team Supersonic by Artery Brakes. We're going to go take a break and we'll be right back with Siam Eco. เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยวเมืองไทยน่ารักจังเลยครับสุขทันทีทุกทีเลยครับอยากไปเที่ยวทุกวันเลยสุขทันทีที่เที่ยวไทย มวยไทยศิลปะการต่อสู้ของไทยที่สร้างชื่อเสียงจนโด่งดังไปทั่วโลกและนี่ถือเป็นหมุดหมายให้ชาวต่างชาติอยากทำความรู้จักกับศิลปะการต่อสู้นี้ให้มากขึ้นกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเป็นหนึ่งในเบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬาไทยและส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักในแวดวงกีฬาต่อไปAll right, we are back with PTRS 2025 Event 2, Round 3 on this Friday, the 29th of August. Tomorrow on Saturday is Round 4 and Sunday, Round 5. Right now we about to go to the Siam Eco race. Race 3, 12 laps. Like I said before, Race 3, Shang International Circuit, August 29th, Event 2. For the Siam Eco, the Eco car have to be Eco car. The motor have to be no more than 1300 cc with the compression of 11:1. You can change some of the parts, which is ECU, the wiring, or the intake and the exhaust. And for the tires, you can choose either Yokohama A052 or Getty GTR2 Pro. You can choose any brands, any of the two brands that you want. This is the standing drivers of the Siam Eco overall. First place right now is Bun Tawi, car number 56 with 35 points. Same position, Mekarakita, the female driver, car number 98, 35 points. Third place is 3 Pop, car number 91 with 16 points. And Kong Kiet, 45 with 16 points in fourth place. The other car came out from the pit exit, going around one lap to be in their own grid. In Siam Eco, the Success Ballast, overall in amateur, first place will have to put on a 30 kilo weight, second place 20 kilo, and third place 10 kilo. But the Success Ballast, you can put it on up to 50 kilos, and that's it. You go out the pit exit, for the drivers to check out the track, if there's any puddle, if there's any
debris on the track. This is going to be the first time for PTRS that you can say is a night race, but PTRS will call it a twilight racing. It's about to get dark, so our cars must turn on their headlights. In the live streaming right now, it looks pretty bright, but on the track the light is dimmed down a little bit. After the SIAM Eco, we still have the SIAM Group N. So the next race will be a little bit darker than this. So like I said, it's the twilight race, so you can call it a night race. And hopefully there's no more rain for today for SIAM Eco and Group N. Okay, we're gonna go to the แม่ในกริดซาร์ดมีที่หนึ่งมาจอดอยู่คันเดียวครับไม่เป็นไรคันเดียวก็คุยครับเชิญครับมิสเตอร์แอนด์มิสซิสMCมาค่ะกับสยามอีโคชอบมากเวลาโยนให้เราอ่ะมิสเตอร์แอนด์มิสซิสนะคะขอบคุณและภาคนัดบนด้วยนะฮะพี่โอพิจิมี่นะครับผมมาครับตอนนี้เรามาดูบรรยากาศภายในสนามกันต่อนะกับการแข่งขันสยามอีโคนะฮะต้องบอกว่าฟ้าฝนตอนนี้ก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะเดี๋ยวเรามาถามความพร้อมของนักแข่งกันดีกว่านะครับไปที่ลำดับที่1ก่อนเลยครับหมายเลข56ฮะหมายเลข56นะคะบุญทาวีอะไรครับคุณรออะไรครับวันนี้ไม่เข้ามาให้สัมภาษณ์เลยมาอยู่ตรงนี้แทน เดี๋ยวก่อนไปหานักแข่งก่อนป้า สวัสดีค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างความพร้อมกับการออกสตาร์ทอันดับที่1ก็พร้อมครับพร้อมทั้งรถพร้อมทั้งคนเลยไหมคะครับพร้อมแล้วเรื่องของสนามวันนี้ที่มีจุดที่ลื่นบ้างอะไรบ้างอันนี้เราเตรียมความพร้อมยังไงคะก็เมื่อกี้ออกไปก็เช็คตามจุดต่างๆครับว่าวิ่งไลน์ไหนได้ครับก็ต้องดูอีกทีหน้างานมั่นใจเลยล่ะสนามนี้มาแน่เลยล่ะต้องมั่นใจครับโอเคยังไงฝากขอกำลังใจคนดูทางบ้านเลยค่ะครับฝากเชียร์NJ Racing ทีมมอเตอร์สปอร์ตปาทีวัตโตโมทีฟด้วยครับแล้วก็โฟตอนเรซซิ่งทีมครับผมสู้ๆนะคะไปกันต่อครับตอนนี้เรามาดูนักแข่งที่จะออกสตาร์ทในลำดับที่2กันนะครับหมายเลข87ครับประภัสกรสวัสดีครับขออนุญาตฮะสวัสดีครับทักทายผู้ชมทางบ้านหน่อยครับสวัสดีครับผมรภัสกรวงศิริครับผมตอนนี้ความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับทั้งคนทั้งรถเลยฮะตื่นเต้นดีครับ กลัวว่าฝนจะตกไหมระหว่างการแข่งตอนนี้ก็ดูแล้วไม่น่าตกแล้วครับแต่ว่าเซตติ้งที่เราเปลี่ยนใหม่ตอนนี้ก็น่าจะปรับให้ไม่เหมือนตอนกลางวันกับไม่เหมือนตอนที่ฝนตกครับปรับใหม่อีกตอนนี้เตรียมออกสตาร์ทในลำดับที่2อยากเข้าลำดับที่เท่าไหร่ฮะ1ครับ แน่นอนฮะที่1แน่นอนครับโอเคครับเอาขอกำลังใจจากผู้ชมทางบ้านหน่อยครับก็ฝากเชียร์ด้วยแล้วกันครับผมปั๊บรภัสกรวงศิริทีม Honda บางเขนโมตุนไทยแลนด์บายสกอร์เรซซิ่งทีมครับผมเบอร์87ขอบคุณมากครับขอให้โชคดีเป็นกำลังใจให้ครับไปกันต่อดีกว่าครับทางด้านนู้นฮะนี่ทางด้านนี้ค่ะทางด้านนี้ค่ะนี่ยืนโยกอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ออกสตาร์ทอันดับที่3หมายเลข35นะคะพี่ฮงหรือว่าโชคชัยนั่นเองสวัสดีค่ะโอเคปั๊บหนึ่งนะคะตอนนี้กำลังคุยกับทีมแมคานิกอยู่เตรียมความพร้อมเดี๋ยวขออนุญาตแอบมองพร้อมไหมคะขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคะแนะนำตัวเองชื่อพร้อมทีมหน่อยค่ะครับโฮงครับโชคชัยจารุดงคารครับจาก BKC Motorsport ครับผมความพร้อมวันนี้เป็นยังไงบ้างคะรถและคนตัวคนพร้อมครับส่วนตัวรถเนี่ยก็ต้องให้เครดิตกับทางทีมช่าง by AP นะครับก็เตรียมมาพร้อมมากๆครับผมพร้อมทั้งรถพร้อมทั้งคนเรสนี้มันแน่ฝากขอกำลังใจแฟนคลับที่ชมอยู่ทางบ้านหน่อยค่ะนะครับก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับผมเบอร์35นะครับแล้วก็ทีมเมทเบอร์3นะครับสนุกแน่นอนครับรุ่นนี้สนุกแน่นอนนะคะรุ่นนี้โอเคครับตอนนี้เรามาดูรายชื่อนักแข่งทั้งหมดกันนะครับส่งต่อให้กับพี่โอ๊ตพี่จิมมี่และผู้บรรยายภาษาอังกฤษน้องเรียวครับWe are back. Thank you, Patrick and Lita, for the great interview. Car number 98, Mekarakita, starting at 4th place.
in third race, race 3 right here. Car number 19, Gladys Lambs from Singapore, Team Supersonic by Rongpo Power Unit. Second female drivers in SIAM Eco. Car number 55, Ekawut Chim Jiu, JP Spec Film, Biak Auto Fix by BK Clutch. I always go to his shop to get a film for my cars. Car number 45, Gong Kiet, Top Notch Glass Auto Paint by King. Car number 91, 3 Pop Siripoon Wise Nexter 9 Progress by U Lung Nuot. Car number 3, Kittisak BKC Motorsport. Car number 3 in 9th position. Car number 81 in 10th position, Ethan Sikilov, Insane Motorsport by Zek. Car number 11 in 11th place, Pongsatan from PLH Performance. Car number 5, Kittisak in the 12th position, KTM 999 Ulung Nuot 9 Progress Valtronic. And the last position, car number 65 in the 13th position in the Suzuki Seat Paisan San Sekun Caltex Racing Team Thailand by KTN. Are the 13 cars in SIAM Eco. The medical car is the Ford Everest. We have to thank you, Ford Thailand, to lend us the Ford Everest Sport for the medical car and the Ford MSRT for the safety car. SIAM Eco will go for the 12 laps race. The weather is cooling down. It's getting darker. The car should be running better with the cool air, but the temperature on the track is cooling down either, so I don't know about the grip on the tires, how the Eco car is going to handle in this twilight race. He just finished his SIAM GT race. Got first place in amateur class. Cronin Grand Sake. Three-minute sport. So the crews have to go out of the track, left someone in the team to stay with the driver
for the last minute. The guy that has to stay with the driver is either the mechanic or the manager, just to make sure, you know, the driver can close the door or the engine, the driver can start the engine. 1 minute board. Start your engine. We're about to start the SIAM Eco Race 3 at Chang International Circuit, Buriram, Thailand. For the people who watching and interested in joining our events next year, you can contact in Facebook PT MAXNITRON Motorsport and ask about the information if you want to join the event. One of the most exciting event and lots of spectators will be in Songkhla province. That will happen in the October 17th to 19th. One of the biggest event in Thailand, street circuit in Songkhla province. Going out for the formation lap. First place is Bun Tawi, car number 56. Second place is Rapagon, 87. Second row, Shokshai Jarunongkran, going up against the female driver, Mekar Kita, car number 98. Third row is Gladys Lam from Singapore, up against Ekwood Jim Jill, car number 55. Gong Kiet will go up against Tripop Siripoon. Kitisak, car number 3, go up against Ethan Sikilov. Pongsatan, car number 11, in 11th place, up against Kitisak, car number 5. 13, Paisan, Caltech Racing Team, Thailand. SIAM Eco will be the standing start. All cars must turn on the lights. It's one of the regulations that your headlights and tail light and brake lights needs to be working condition for the night race here. Warming up the tires. Coming back to their own grid. 13 cars are together. SIAM Eco. Race 3. At Chang International Circuit, Buriram Province, Thailand. We don't have a lot of night race in Thailand, except the endurance. So it's going to be new for some of the driver that race in night race here.
Everything is ready. 5 lights on. And we will start when the lights off. Getting start for the race 3 SIAM Eco. On the starting race, turn 1, usually the steward or race director will allow most cars to go off track on the turn 1. But after that, they will keep counting if you go off track. They will warn you if you go off track more than 3 times. Three wide right now going on the turn 4. Who's going to get the line, inside line? Who's in the lead right now is car from P1 Automotive. P1 Automotive dropped down to 3rd place right now. Rapakon from 2nd right now. He dropped down to 4th or 5th position now. Have to wait and see when all cars pass the control line right here. First place is car number 35, Chokchai Jerunongkhan. Second place is Buntawi, car number 56. Third place is Mekarakida, the female driver. Fifth place is Ekawut, car number 55, and 5th place is car number 91, 3 Pop. Coming into turn 3 right here. Some of the cars are using the inside line. Over here from turn 3 to turn 4 is uphill a bit. Pretty steep elevation to turn 4. When you go up to turn 4, you can't see the turn, but when you pass that top of the hill, you need to know where to brake and turn. There are lots of position changing in the second lap. '87 coming inside. Overtake car number 3. Car number 3 come from the back of the grid. Right now he's in the middle of the pack right now. Going into third laps of 12 lap race. Still car first place is car number 35, Chokchai Jarunongkran, followed by 56. Second place Buntawi. Third place is Mekarakita, still in the same position.
Fourth place, Ekerwood, car number 55, and fifth place, car number 91. This is the first and second place. Chokchai, BKC Motorsport, chasing by Buntawi from P1 Automotive. Chokchai, the leader right now, have a lot of experience of racing. He's been behind the scene of a lot of team. Right now he is with the BKC Motorsport and come back to join the race again this year. Been out of racing scene for a while. The second place, 56. The leader, 35. Whoever is the leader, you know, you have to try to push yourself, not to have the second position come up and overtake you. So he will be using a lot of brakes and tire wear, and that's important if you have to manage your tire and brakes to make your car go through all the 12 laps race. Right now Rapagon coming up one position. He's in 5th place right now, car number 87. 3 Pope dropped down to 6th position. Oh, coming in deep right there, but he's still in control. One of the car parked already. Whose car is that? Car number 81, Ethan from Insane Motorsport. Car shut down already. The driver is about to come off the car, so he will be out of the race now for Ethan. This is car number 35. He's in second position now. Munjui. Right now he's in 1st place. When we push on the pressure on car number 35, and he did it. Now the pressure is on car number 56, Bunyui. If car number 35, Chokchai, can try to push him to get his 1st position back. Can he do it on turn 1? But Bunyui got the inside line. So Bunyui get the better racing line, but on the 3rd place, Merakita trying to overtake Chokchai Jarunongkran right now. Here's the in-car camera from Merakita right here. He overtake Chokchai already. Oh! Looks like she didn't brake at all. Rear end Bunyui. Wow, the lead car. Bunyui was leading, but Merakita
Look at here. Looked like she's trying to brake, but she couldn't brake and she couldn't turn. So she reared end the leader. That's not good for Buntawi. So Chokchai get first place again. Got his position back. Wow, things are changing right now on this lap. Here's car number 19, Gladdy Lambs, with the Honda Amaze sedan. Gladdy Lambs in 7th position right now. Okay, Gladdy Lambs from Singapore, the female driver from Singapore, moving up to 4th place right now. Doing a pretty good job on this race, 3rd race of PTR 2025. 7 laps to go right now. Car number 35, Chokchai, got his 1st position back. Chasing by 2nd place, car number 87, Rapagon. 3rd position, car number 55, JP Spec. Right now, Gladdy Lambs took over Echowood, car number 55. Gladdy Lambs in 3rd position right now, right here, car number 19. Wow, a lot of things going on now. We're halfway of the SIAM Eco right now. Car number 55, JP Spec, Echowood Chim Chiu. He's in 4th position right now. Megarakita, car number 98 right here. She probably gonna get a penalty. Don't know what penalty she will get, but we have to wait and see. Right now, the update on 6 laps to go. Car number 35, Chokchai, is in 1st place. 2nd place is car number 87, Rapagon. 3rd place, car number 19, Gladdy Lambs, the female driver from Singapore. 4th place is Tripop, car number 91. And 5th place is Megarakita, another female driver from Thailand. Almost spun out right there. It's the night race. Some of the driver maybe have a eyes problem. Couldn't see clearly in the dark, but that's about racing there. Anything can happen. Because today, from the in the morning to now, there are
rains with some sunshine, because some of the driver likes the rain. They go fast in the rain. There's the second place. Leader is still car number 35, Chok Chai. Followed by second place, car number 87, Rapakon. Gladys Lamb still in third place. We have 5 laps to go. Can car number 87 chase car number 35, which he's in first position right now. We have 5 laps to go. Anything can happen in racing. This is Gladys from Singapore, female driver. There's a 3.5 second between first and second place. 3.5 seconds, that's a lot, but it's not end yet, so we don't know what's gonna happen. We have to wait and see, because the lead car coming in for the 9th lap number 9. Car number 5, Kittisak up against Paisan. Car number 65. 65 trying to go inside line on turn 12. Can he brake and can he turn? Very good job for car number 56, Paisan. 65, sorry. But car number 5 got the inside line on turn 1. Paisan off track a bit. Going side by side into turn 3. After turn 3, we have to see if the outside line of car number 65 will have the carrying speed and pass car number 3 to the turn 4. Car number 65 got the inside line. Can he take it at turn 4? He did. Inside line. Car number 3 have to lift throttle a little bit to let the car number 65 take it over, or else they might in contact at turn 4. That's pretty good driving for car number 65. Paisan. Okay.
The leader, car number 35, Chokchai Jorongkran. Best lap is 209. Still in first place. Second place still behind, still 3.5 seconds behind. Oh, this is the both female driver from Singapore and Thailand. Singapore is leading in third position. The Thai female driver, Mekalakita, is in fourth position. Gladys Lambs did a pretty good driving today. See the improvement of her skills from the first event. We have 3 more laps to go. Who will get third place? Which female driver will be in third overall of SIAM Eco? Because Merakita, car number 98, trying to put a pressure on Gladys, the driver from Singapore. But then Gladys is not that far from second place. So she gets another 2 laps to go. Can she do it? Can she make it? It's not easy to be in front like this because you have to look through your rearview mirror to see the car behind you that's chasing you right now. Where are they? And sometimes you have to close down the racing line not to have them overtake you. See the both female driver. Third place is Gladys Lam, Team Supersonic by Rongpo Power Unit from Singapore. Fourth place is Mekalakita, Brook Service, PMC 52 Wing Hin, Motorsport, BK Racing Clutch. Right now, Mekalakita going side by side, about to overtake Gladys at turn 4. Who gets the inside turn? Mekalakita got the inside turn. Oh, right now, that's a good move from Gladys. Very good move from Gladys from the Singapore. Like I said, her driving skill is improved in this event. Right now they are coming in to turn 10 and right turn at 11. Here's the leader coming in for the final lap sign. Here's the final lap. This final lap will be interesting. Gladys is moving away from car number 98 right now. And Rapakon, second place, is almost 2 seconds behind.
35 lead car right now have to be very calm. Try not to pressure yourself. Don't try to make any mistakes. Only have laps to go. The leader. Chok Chai, number 35 BKC Motorsport is coming in. 2 corners left. Here we go. SIAM Eco, Chok Chai, Jarunong Khan, car number 35, BKC Motorsport get first place. Second place is car number 87, Rapakon. อันดับที่ 3 ครับนีเน่เมฆรัตคีตาอันดับที่ 4 นะครับนีเน่เมฆรัตคีตาและอันดับที่ 5 ครับตรีภพสิริภูลนี่ครับก็มีจุดฝ่ายชูดครับแสดงความยินดีกับนักแข่งดิสารสาสกุลครับออกจากอันดับสุดท้ายครับมาจบในอันดับที่ 6ไม่ธรรมดาครับแล้วก็น่าเสียดายครับสำหรับไอทันแล้วก็บุญทวีครับต้องออกจากการแข่งขันไปครับจบลงไปแล้วครับในเลสที่ 3 ของสยามอีโคครับผมบอกว่ามีเหตุการณ์พลิกผันเกิดขึ้นเหมือนกันครับก่อนที่จะไปพูดคุยกับพวกเขาเราไปรับชมSIAM Eco and we'll be right back. I got something that'll get the people on the floor. Give me something that'll get the people on the floor.
Okay, that's the highlight for SIAM Eco. Next category will be the SIAM Group N. But before that, we will go. Let's talk to the. เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมสำหรับการแข่งขันสยามอีโคนะฮะโอ้โห Twilight Race สวยเนาะ สวยงามมีไฟอลังการอยู่ด้านหลังเราด้วยเมื่อสักครู่นี้นะฮะแล้วก็บรรยากาศข้างหลังนี่โอ้โหบอกเลยว่ากำลังเฉลิมฉลองกับการเข้าเส้นชัยกันอยู่ครับป่ะดูอันดับ3กันก่อนเลยดีกว่าฮะตอนนี้เราอยู่กับ Gladys นะฮะตอนนี้นะคะเราอยู่กับอันดับที่ 3 หมายเลข 19 Grady Lam นั่นเองขออนุญาตรอสักครู่ให้ถอดหมวกกันน็อกออกก่อนจะได้มาพูดคุยสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกกันตัวเล็กแต่ว่าแรงนี่ทีมเดียวกับเชนนะเชนก็เข้านะวันนี้แสดงความยินดีกันอยู่นะครับตอนนี้สุดยอด Okay how do you feel about the race Oh wow that was so exciting and I just was full focus it was like peace and I couldn't even like think I was just focused on maintaining my pace and going fastบอกว่าตื่นเต้นมากครับแต่ก็พยายามโฟกัสกับการที่จะทำลำดับให้ได้ดีที่สุดเนี่ยแหละฮะโอเคครับผม Is it hard for you today Yes actually but I just kept listening to my seniors advice Shane mentor He kept telling me what to do and I just okay yeah ยากแต่ว่าบอกมีครูที่ดีฮะนี่สอนมาอย่างดีนะ You start on a fifth place right I started fourth but I think I fell back to 8 or 9 I fell back to 9 because I was a bit scared Okay and then you keep it up until you finish third Yes Okay เริ่มหลังกว่านี้นะฮะแต่ว่าจบในอันดับที่3เลยนะครับ Alright lastly what do you want to say to your supporter who's watching at home Thank you so much and this won't be the last hopefully yeah I'll keep fighting Okay thank you so much congratulations once again Congratulations นะคะไปกันต่อค่ะกับอันดับที่ 2 หมายเลข 87 ประภัทรก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับแสดงความยินดีด้วยครับเข้ามาเป็นอันดับที่2คุยกันตอนแรกบอกว่าเริ่ม2ขอจบให้ได้ที่1เกือบแล้วอีกนิดเดียวแต่อย่างน้อยไม่น้อยไปกว่าเดิมฮะเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกหลังจากแข่งเสร็จแล้วหายเหนื่อยครับก็หลังจากที่เมื่อกี้กดดันตัวเองอยู่พอสมควรเพราะว่าตอนที่ออกตัวไปแล้วมีกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยแล้วเราเลยตกมาอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็พยายามพุชตัวเองขึ้นมาแต่บังเอิญว่าข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุก็ส้มหล่นด้วยครับส่วนหนึ่งแล้วก็พยายามทำตัวเองให้จบได้ในเรสครับแล้วไนท์เรสแบบนี้มืดแบบนี้มีผลต่อการแข่งขันหรือการขับของเรายังไงบ้างคะไม่มีผลครับเพราะว่ายังสายตาดีอยู่ยังไม่แก่ครับ แต่ที่จริงก็เป็นการปรับตัวของนักแข่งเช่นเดียวกันนะเพราะว่าตอนออกสตาร์ทเนี่ยประมาณ6แลปแรกยังสว่างอยู่เลยนะฮะพอผ่าน6ไปสักพักหนึ่งเหลือแต่ไฟสนามแล้วใช่ครับ นี่เป็นภาพที่เราหาดูยากมากนะคุณผู้ชมครับกับนักแข่งที่เพิ่งแข่งเสร็จแบบนี้แล้วไม่มีเหงื่อเลย วันนี้อากาศดีใช่ไหมครับอากาศแบบนี้ขับง่ายกว่าเวลาแดดจัดหรือเปล่าดีกว่าครับก็ไม่เหนื่อยมากครับใช่ครับแต่ว่าก็ปาดเหงื่อไปหลายรอบแล้วเหมือนกันครับในหมวก โอเคครับผมสุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆที่เชียร์อยู่ที่ทางบ้านบ้างครับครับผมก็ฝากปั๊บประภัทรกรวงศิริครับผมก็ทีม Honda บางเขนโมตุนไทยแลนด์บายสควอตเรซซิ่งทีมครับเบอร์87สยามอีโคครับผมยินดีด้วยค่ะขอบคุณมากๆครับผมมาจนถึงอันดับที่1ตอนนี้นะฮะเรียนเชิญด้านหน้าเลยครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะกับหมายเลข35พี่หงโชคชัยเป็นยังไงบ้างกับอันดับที่1การแข่งขันวันนี้สนุกสนานมากน้อยเพียงใดคะโอเคครับก็การแข่งขันวันนี้ก็สนุกสนานนะครับก็ได้มีโอกาสมาวิ่งกับเพื่อนๆนักแข่งในรุ่นสยามอีโคก็มันมากครับแต่ละคนขับกันเก่งมากๆเลยครับมีเหตุการณ์อะไรที่แบบระทึกขวัญเกิดขึ้นกับเราบ้างไหมก็ตอนช่วงต้นเกมเนาะเราก็แซงไปข้างหน้าแต่ช่วงกลางเกมรถมีปัญหาเล็กน้อยครับผมก็เลยทำให้เราลงมาอยู่ในกลุ่มกับข้างหลังใช่ครับก็นัวเนียครับก็ตามที่เห็นครับก็สนุกดีครับมีช่วงให้ได้ลุ้นเยอะฮะแล้วก็มีหลายช่วงเหมือนกันที่เรียกว่าไม่ได้ขับตามกันแต่ขับเรียงเป็นหน้ากระดานพี่เป็นหนึ่งในนั้นด้วยหรือเปล่าฮะใช่ครับก็ช่วงตอนจังหวะออกสตาร์ทครับผมก็เรียงกันไปเป็นแถวนั่นแหละแต่มันเป็นแถวเรียง3แล้วก็สนุกดีครับสนุกดีโอเคครับผมขอแสดงความยินดีกับการรับอันดับ1ในวันนี้ไปด้วยนะครับอยากจะฝากอะไรถึงกองเชียร์ทางบ้านบ้างครับครับก็ฝากติดตามเชียร์นะครับทีม BKC Motorsport นะครับแล้วก็เซอร์วิสนะครับ by AP นะครับผมจาก
อภิปุญญาเซอร์วิสนะครับก็เราก็เดี๋ยวปีนี้นะครับนอกจากรายการแข่ง BT ก็มีแข่งอีกหลายรายการเลยไงฝากเชียร์และติดตามด้วยครับแล้วก็ขอบคุณผู้จัดด้วยครับมันมากโอเคขอบคุณมากครับผมขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งครับนี่แหละฮะความรู้สึกหลังจากแข่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยแล้วตอนนี้ก็คือมืดแบบปึ๊บแล้วนะคะท้องฟ้าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ารุ่นถัดไปจะสนุกสุดมันมากน้อยแค่ไหนแน่ก็ส่งต่อไปให้พี่เอ๋พี่จิมมี่ค่ะ And here's the result for SIAM Eco. First place is Chokchai Jarunongkran, BKC Motorsport. Second place is car number 87, Rapagon. And third place is car number 19, Gladdy Limbs from Singapore. Fourth place is Maker Kita from Thailand. We have one more race left for the third round for today. That will be SIAM Group N. We will go to the sponsorship and we'll be right back after that. ศิลปะการต่อสู้ของไทยที่สร้างชื่อเสียงจนโด่งดังไปทั่วโลกและนี่ถือเป็นหมุดหมายให้ชาวต่างชาติอยากทำความรู้จักกับศิลปะการต่อสู้นี้ให้มากขึ้นกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเป็นหนึ่งในเบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬาไทยและส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักในแวดวงกีฬาต่อไปเพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยวเมืองไทยน่ารักจังเลยครับสุขทันทีทุกทีเลยครับอยากไปเที่ยวทุกวันเลยสุขทันทีที่เที่ยวไทยถ้าเราไม่เห็นนี่มันจะอึดอัดใจอ่ะมองไม่เห็นก็ต้องให้ลูกหลานมันจูงไปกลัวเป็นภาระของลูกในยามที่ชีวิตต้องเผชิญกับวิกฤตเราเชื่อมั่นในพลังของการให้ชุมชนตาสว่างหนึ่งในโครงการดีๆจาก PT ค่ายอาสาทำจริงไม่ทิ้งกันเพื่อมอบแว่นตาให้กับผู้สูงอายุให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติและกลับมาเห็นรอยยิ้มของคนที่รักได้อีกครั้ง PT สว่างแล้วแก้วตาอยากเห็นคนไทยอยู่ดีมีสุขMAXNITRON Racer Max Speed Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter ธรรมชาติสร้างสรรค์พลังงานผ่านแสงแดดและในวันนี้เราจะเปลี่ยนแสงนั้นให้เป็นพลังแห่งชีวิต KG Solar มุ่งมั่นสร้างสรรค์โซลูชันพลังงานสะอาดเพื่อความประหยัดและโลกที่ยั่งยืนสู่ระบบโซลาร์เซลล์ที่ออกแบบเพื่อคุณด้วยประสบการณ์กว่า 37 ปีภายใต้การบริการมาตรฐานระดับสากลเพื่อโลกและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย KG Solar
Ranger แกร่งจริงทุกขันดุดันทุกสถานการณ์ตัวจริงพิสูจน์ได้จริงกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติพิเศษเริ่มต้นเพียง 799,000 บาทถึง 31 ธันวาคมนี้ Organized by S63 Project เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยวเมืองไทยน่ารักจังเลยครับสุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากไปเที่ยวทุกวันเลยสุขทันทีที่เที่ยวไทยมวยไทยศิลปะการต่อสู้ของไทยที่สร้างชื่อเสียงจนโด่งดังไปทั่วโลกและนี่ถือเป็นหมุดหมายให้ชาวต่างชาติอยากทำความรู้จักกับศิลปะการต่อสู้นี้ให้มากขึ้นกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเป็นหนึ่งในเบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬาไทยและส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักในแวดวงกีฬาต่อไปธรรมชาติ สร้างสรรค์พลังงานผ่านแสงแดดและในวันนี้เราจะเปลี่ยนแสงนั้นให้เป็นพลังแห่งชีวิต KG Solar มุ่งมั่นสร้างสรรค์โซลูชันพลังงานสะอาดเพื่อความประหยัดและโลกที่ยั่งยืนสู่ระบบโซลาร์เซลล์ที่ออกแบบเพื่อคุณด้วยประสบการณ์กว่า 37 ปี ภายใต้การบริการมาตรฐานระดับสากลเพื่อโลกและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย KG Solar Ford Ranger แกร่งจริงทุกขันดุดันทุกสถานการณ์ตัวจริงพิสูจน์ได้จริงกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติพิเศษเริ่มต้นเพียง 799,000 บาทถึง 31 ธันวาคมนี้ Organized by S63 Project We are back with PTRS 2025 round 3 last race of the day
But we still have this weekends on Saturday and Sunday, race 4 and 5. Up next is the SIAM Group N. The engine has to be no more than 1,550 cc. You can do anything to the engine, but the engine have to be the same brand of the chassis. Open exhaust, you can do anything with it. And the headers and the airbox. For this SIAM Group N, you can either choose between Yokohama A052 or Getty GTR2 Pro. These two brands you can choose. (2025) Group N overall driver standings. First place is our English commentator, another English commentator, Wong Sapat. Right now he's in the first position with 30 points. Second place is Natut Prumduang, car number 71 with 24 points. And third place is the young kid, Naranon Pat with 23 points. In SIAM Group and the success ballast is the same as all other classes. First position will add in another 30 kilo. Second position will add in another 20. And third position will add in another 10 kilo after the race for the tomorrow race. All cars going out for the out lap to come into the grid start. Here's the safety car from Ford Thailand, Ford MSRT. I tried it before in the track. One of the, I would say, best pickup truck on the road, because Ford working with the MSRT, which is the company that built rally car for the WRC, and they do a pretty good job on the suspension of this car. Here are the safety car driver, Mr. Thaw. Right now the cars are coming into their own grid start. This is the last race of the day. Today is Friday, 29th of August. The Twilight race, night race.
Okay, we're gonna go talk to the drivers on the grid. So I'm gonna send you to Mr. and Mrs. MC, Patrick and Lida. มาค่ะกับสยามกรุ๊ปเอ็นตอนนี้บรรยากาศที่รถกำลังเข้ามาที่กริดสการ์ดแล้วค่ะพี่แพทย์ครับผมยังคงอยู่ด้วยกันนะครับใน VT MAXNITRON Racing Series นะฮะต้องบอกว่านี่คือ TWILIGHT Night Race นะฮะจะเห็นว่ามืดแล้วนะครับตอนนี้เรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของนักแข่งกันดีกว่าครับโอ้มาแล้วถึงแล้วข้างหลังของเราครับหมายเลข 90 นฤนนท์พัฒน์ครับมากันเลยนะคะคันนี้สตาร์ทเป็นอันดับที่1เลยในรุ่นนี้นะคะกับอาร์ตี้เป็นยังไงบ้างคะการแข่งในรุ่นนี้ความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับก็ความพร้อมค่อนข้างเต็มร้อยครับเพราะว่าทีมช่างทีมสวิตก็ได้เซตอัพรถแล้วก็พัฒนารถมาจากสนามที่แล้วได้ค่อนข้างดีครับรถเต็มร้อยแล้วคนเต็มร้อยไหมคะเต็มร้อยครับแน่นอนครับแล้วเรื่องการขับตอนกลางคืนแบบนี้คิดว่ามีผลแตกต่างจากตอนกลางวันมากน้อยแค่ไหนคะหลักๆมันเป็นเรื่องของแบบวิชั่นเฉยๆครับคือทุกอย่างเหมือนตอนกลางวันหมดแต่แค่เปลี่ยนจากกลางวันเป็นกลางคืนอะไรประมาณนั้นก็คือไม่มีผลยังไงก็คือมาแน่นอนใช่ไหมคะโอเคฝากขอกำลังใจให้แฟนๆที่ชมอยู่ทางบ้านหน่อยค่ะครับก็ฝากเชียร์สยามกรุ๊ปเอ็นเบอร์ 90 ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะสู้ๆนะคะไปกันต่อค่ะมาครับเรามาดูกับผู้ออกสตาร์ทในลำดับที่ 2 กันบ้างนะครับหมายเลข 10 ครับจตุพลฮะมาดูความพร้อมของเขากันครับตอนนี้สวัสดีครับพี่ครับเป็นยังไงบ้างครับพร้อมแค่ไหนกับ Night Race Twilight แบบนี้ครับพร้อมที่สุดแล้วครับวันนี้เคยแข่งแบบตอนคืนแบบนี้มาก่อนหรือเปล่าฮะเคยแข่งในอินดูรานครับชอบไหมครับชอบอยู่ครับตอนมืดมองใครไม่เห็นดูไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยเอาสรุปดีหรือไม่ดีมั่นใจเลยแหละต้องดูตอนแข่งนะวันนี้เตรียมตัวมาพร้อมนะฮะโอเคครับผมเอาขอให้โชคดีขอกำลังใจจากกองเชียร์จากทางบ้านหน่อยครับครับฝากเชียร์จตุพลเบอร์ 10ด้วยครับโอเคครับผมขอให้โชคดีครับไปกันต่อครับลำดับที่3คุณลิตารออยู่ด้านนู้นแล้วลำดับที่3อยู่ทางนี้ค่ะกับหมายเลขที่71คุณเจฟาสโตนั่นเองคุณเจสวัสดีค่ะในแนะนำตัวกับผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านหน่อยค่ะผมเจฟาสโตนะครับณัฐวุฒิเพิ่มดวงเบอร์ 71ครับนี่การแข่งขันในวันนี้พร้อมมากน้อยแค่ไหนทั้งรถและคนคะก็จะมาเอาคืนที่คราวที่แล้วโดนชนไปครับก็คือจะเอาอันดับกลับมาได้ครับครับเอาอันดับกลับมาให้ได้เพราะฉะนั้นแมตช์นี้แน่นแน่ซิงแน่เลยใช่ไหมคะโอเคฝากขอกำลังใจแฟนๆที่ชมอยู่ทางบ้านหน่อยค่ะก็ไงติดตามเพจฟ้าโตนะครับแล้วก็เข้าไปดูในไลฟ์พีทีแมงต่อนะครับโอเคสู้ๆนะคะโอเคนี่แหละครับความรู้สึกสดๆนะฮะก่อนที่ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยจะเริ่มการแข่งขันกันนะฮะสำหรับสยามกรุ๊ป N ยังไงติดตามได้เลยนะครับนี่คือการแข่งขันเรสสุดท้ายแล้วของวันนี้นะถูกต้องค่ะว่าจะดุเดือดเผ็ดมันแค่ไหนส่งไปเลยค่ะ Thank you Patrick and Lida the Mr. and Mrs. MC Next is car number 46 Davide Dorigo Boxer Racing Motorsport team. He's half Thai, half Italian. He's the best drifter in Thailand right now. But he used to race in circuit before. Fifth place is car number 14. One Lop Wong Puton, BKC Motorsport. Up next, car number 93. Gritin Rotana, TT Motorsport, Cusco, Thailand, SL Auto Slide, S63 Project. Up next, car number 12. From Autoback, Sachai, PT Autoback Team Thailand. Up next is car number 89, Enso Ung,
NDEO Racing. Up next is car number 32, Kondanai Woover by only one. Driver from Phuket province. The southern boy. Car number 78, Nintawat DC Garage with Kuroki Racing. Up next is car number 34, Takon BKC Motorsport. Another drifter turned circuit driver. One of the top drifter in Thailand. Up next is car number 23, Natanan from Boxer Racing Motorsport team. Car number 58, Tanasit, Tayin, and Kuroki Racing. The owner and distributor for Tayin, ATP Motorsport. Up next, car number 33, Kittisak, HOC, and Greenfield VG, Valtronic, and BKC Motorsport. Car number 60, Fandi, V60 Performance, and Auto Butler. Car number 36, Nantapan, Idemitsu Racing Team Thailand by AP and BKC. Up next is car number 9, Tony Percy, Perfect 10 Racing Class 1000 Racing Team. From driving a Evolution in SIAM GT this year, he wanted to try some new stuff in Group N. Tony Percy. Car number 88, Sida Sit, DC Garage. Car number 62, Wong Sapat. Here's my co-English commentator. Idemitsu Racing Team Thailand by AP and BKC. His new car for this event. Her new car, her new race car in the ZRZ Alisa Kun Kwang BBMP Motorsport. And car number 38, Surasak Dakeng, Rook Team Nexter, PMC 52, BRD Winghin Motorsports. One of the best driver, starting in the back of the grid. And we have to see if he can get to the head of the pack. What lap he can do it. There are 21 cars altogether. 22 cars. Top 4 will be very interesting to watch. All fast driver. Number 90, number 10, 71, 46, and 14. All right, start your engine for SIAM Group N. Turn on your headlights for the night race, twilight race.
SIAM Group N Race 3 at Chang International Circuit, Buriram Province, Thailand. You're watching PTRS 2025 Race 3. Remember, we still have 2 days to go this weekend, Saturday and Sunday, Race 4 and 5. And on October 17th and 19th, we will go to the street circuit in Songkhla Province, one of the biggest street racing in Thailand. Street circuit. Going out for the formation lap or warm-up lap. Pretty dark in the track. Of course, there's a spotlight around the track, but if you are in the driver's seat, oh, there's something wrong with car number 58. Kuruki Racing. 58 is Thanasit. First row, pole position is car number 90. Go up against car number 10. Both fast driver. Second row is Naturpum Duong, car number 71, going up against car number 46, Davide Dorigo from Thailand. Car number 14, Wan Lop, go up against car number 93. Sachai, car number 12, go up against Enzo Ang. 32, Konanai, go up against car number 78, Nitiwat. 34, Takun, go up against Nutanan, car number 23. Tanasit, the car that just having problem, car number 58, go up against car number 33, Kitisak. 60, Afandi, in 15th position, going up against car number 36. 17th position, Shusho Y, 68, going up against car number 9, Tony Percy. 88, 19th position, going up against Wong Sapat, my English commentator. Alisa Kun Kwang, the female driver, up against car number 38, Surasak Dakeng. I want to say 1 to 3 position, they are running the same time. Fastest lap 2 minutes and 3 seconds. Let's see who will get the better jump start. Not jump start. Jump start is not good. Who can start better in 3 position here? Who will get to the turn 3 before? Who will be the lead car after turn 3? Turn 12 coming into the grid start. The lead car will start on the left lane for standing start. If it's the rolling start, lead car will be on the right hand side. If you are parked very close to your grid start, that's the advantage for to start. If you park away from your grid start, that's disadvantage
because you're a little bit far away from the car in front of you. That's not that good, but 5 lights off, and here we go. The starting of SIAM Group N, Race 3. Wow, that's dark. The lead car is still the car number 90, the super kid, Artie. Wow, couple of cars are spinning out. Is there any contact? No, that's good. '34. Number 34. Takun spun out. It's like his first race in circuit racing. He was the drifter before. He still is one of the best drifter in Thailand. Night race, I couldn't see the number on the side of the car. Have to wait and see the timing board who is in the lead right now. Artie dropped down to second place right now. Jay Fastor is in first. David Dorigo is in third, and Jatupon is in fourth. Wow, Jatupon was in the pole position. Right now he's in fourth place. Yep. Car number 60 is in the gravel right now. Afandi, car number 60 in the gravel. Have to see if it's in the dangerous spot. If he's in the dangerous spot, the safety car might come out. If not, then we're going to leave his car there. Natawut Prum Duang is the leader, the new leader right now, car number 71, chasing by Nararon Pat, car number 90, the super kid, Artie. Third place is car number 46, W. Dorigo. Fourth place is car number 10, Chatupon. Fifth place is car number 12, Sachai. I couldn't see what car is that have the in-car camera right now, on-board camera. Oh, it's W. Dorigo, car number 46. In third position, chasing down, or car number 12, sorry, Sachai. Sachai is in fifth place, chasing down car number 10 right now. 38 is right there. Safety car is coming out because we have to pull the car number 60 out of the gravel. 33 is in the pit right now. Having a problem with the car, probably the contact. Kittisak, car number 33. Yep, there's a contact, so the fender rub up against the tire. Come in and fix that in the safety car when the safety car is out right now.
The safety car Ford MSRT is standing by to pick up the leader, car number 71, Natharut Pumduang. The fast door. Jay Fastor is the owner of the Fastor shop. They work on L15 engine, same as car number 10, Chatupon. They have a Honda shop too. You have a Honda shop. Hopefully safety car will come in this lap. We pulled the car out already, car number 60, a Fandy. I'm pretty sure most of the driver love to race at this time because it's not, the weather is not hot. We probably gonna go, are we going in, restart this lap if the lights it's off the safety car? No, it's not. So we're going to go for another lap after the safety car. Yep, we're going for another lap. Couldn't clear the track to get ready for the restart. Nine laps to go for SIAM Group N. Okay, the race director said that the safety car will come in this lap, so we will restart soon. Natharut Pumduang, car number 71, is the leader, followed by car number 90, Artie. Third place, car number 10, Chatupon. Fourth place is car number 46, Davide Dorigo, and fifth place, car number 12, Sachai. Our cars are bunched up together again on this restart.
Safety car from Ford, Thailand, Ford MSRT. More horsepower, better handling, better suspension. The light is off of the safety car right now, so that means we're going to restart on this lap. So when the lights off on the safety car will speed up into the pit lane. So the lead car number 31 will be controlling the line. He's speeding up into turn 12. If the green light or flagging or waving, that means the restart is continue racing right now. Wahoo, number 10 going sideways in turn 1. That makes David Dorigo taking over car number 10 because car number 10 went sideways on turn 1. Right, and already trying to go out of the racing line, trying to carry speed into turn 4. Can he do it? Nope. Natun Pum Duong still leading. First and second place right here. Already breaking deep right behind Natwood, David Dre and Tatupon in third and fourth right now. David Day is in third. Already trying to put a pressure on car number 71, the lead car, Jay Fastor. Same as Tatupon chasing David J. Dorigo right now. Already, breaking deep on turn 12. Can he turn? He can. He did it. Right now, Artie is the leader. The new leader of Group N. And Jatupon trying to get his third position back. And he did. Right now we have the new leader, which is car number 90, Naranon Pat or Artie, chasing by car number 71, Jay Fastor. David Dorico coming inside and took his third place back. But have to watch out for the fifth place right now, car number 12. He's watching David Day and to the point right now. Let them fight. David Day are in third place right now. He's in third place. Like I said, car number 12 in fifth position, waiting right here, the onboard camera with car number 12 in fifth position, waiting for car number 10 and 46 to fight against each other, and car number 12 trying to find a way to take over both of them. Wow, and car number 38, who start last right now, he's in sixth position.
And Wong Sapat, car number 62, in 6th right now. From the back of the grid too, car number 62. A lot of good drivers in this Group N. Fast driver. Because car number 62, like I said, Rio, the co-English commentator, right now the driver standing points in Group N, he's in 1st right now. So he's trying to gain his position. The lead car right here, car number 62, he's trying to get more points of this race to keep his 1st position of the standing championship point. Who spun out right here? Car number 71. He was in 2nd place. He spun out. Right now he dropped down to the 7th position. That's the big mistake from Jay Fastor, car number 71. So the leader is car number 90, Artie, followed by 2nd place car number 10, Chatupon. 3rd place is Davide Dorico, car number 46. 4th place is our commentator, car number 62, Wong Sapat. 5th place is Sachai, car number 12. Natawut, he was 2nd place. Right now he's in 7th place. '62 trying to come inside. Take the inside line, and he did it. Right now he's going to gain up a position, but Davide Dorico not going to let him do that. Davide Dorico get his position back. Up in front is the turn 4 left-hand turn. So Davide get the inside line. Wow, but Wong Sapat was faster in that corner. Took the outside line, but went faster. Car number 12, Sachai trying to take over Davide Dorico, but he couldn't. Davide Dorico probably said, what is going on around him right now? Wong Sapat 62 right now is in 3rd place. Wow. So his next thing to do is trying to chase down car number 10 in 2nd place right now. Wow, car number 90, Artie, is 7 seconds ahead of car number 10, which is in 2nd place. Number 32, Kondanai. This is 16th. 16, 17, 18 position right here. This is the back group.
Coming back to the front group. Lock and brake, both of them. Car number 71 gained 1 position. He's in 5th position right now. Right now we have 4 laps to go. Can car number 62, Wongsapat, chase down car number 10? We have 3 laps to go. This is 3rd, 4th, 5th, and 6th place. And this is 7, 8, 9, and 10th. Artie is gone. Car number 90, leader right now. He's in front of 2nd place, 7.4 seconds away from 2nd place. Our 5th position are Hondas, mostly Honda Jazz GK. Nathawood Purumduang trying to take over W. Dorico, and he did. Right now he's in 4th. While he spun out, dropped down to 7th place, but he's chasing his position back right now. Right now you have to go chase down Wongsapat, car number 62, which is in 3rd place right now. Pretty fast driver, but make his own mistake by spun out. Here's the leader. '71 trying to closing down a gap with Wongsapat, car number 62. Two more laps to go for SIAM Group N, race 3. This is the last race of the day. Coming inside line, couldn't turn, so he contact with car number 93. You have to give the position back. Couldn't try to push anybody out and gain position. That's no good. So he knows you have to give the position back to car number 93. Surasak Nakeng trying to go inside, but he couldn't. Have to try it again. Lead car right now, car number 90. Big gap between him and 2nd place. Coming in for the final laps for SIAM Group N.
David Origo. For the final lap, lead car is car number 90. Second, car number 10, Chatupon. Third place, car number 62, Wongsapat. Fourth place, car number 71, Natawut Prumduang. Fifth place is car number 46, W.A. Dorigo. Let's see if Jay Fastor can take over car number 62 right now. Jay Fastor right here is in fourth position. Of course, he needs to gain to get as much points he wants in this race. Right now, Jay Fastor is in second place in the driver's standing, championship point. Wongsapat is in first. Here's our leader, Narunon Pat or Artie, the super kid. Coming into the last corner, turn 12 of race 3. And here's our first place finisher. Narunon Pat, car number 90, Artie, the super kid. Second place is car number 10, Chatupon Tan Leung Tong. Third place is car number 62, Wongsapat Kitsili. Fourth place is car number 71, Natawut Prumduang. Fifth place is car number 46, David Origo. That's our 5 finisher for SIAM Group N. Third race, PTRS 2025. We are shooting flames at night. So that's our finisher. We will go for the highlights of SIAM Group N and we'll be right back.
Okay, that's our highlights for SIAM Group N. Go. กับพฤติครับ มาค่ะฟังจากปากของนักแข่งกันดีกว่าว่ามันขนาดไหนดูจากตอนนี้มาจอดแล้วโหดุเดือดแน่นอนนี่พามาดูบรรยากาศในสนามแข่งด้วยเลยนะเราเปลี่ยนที่สัมภาษณ์กันนิดนึงนะฮะเพราะว่าเนี่ยก็คู่นี้คู่สุดท้ายแล้วเราเปลี่ยนสนามต่อแล้วนะครับผมอยู่ไหนฮะมานี่ก่อนเลยโอ้โหออกสุดท้ายขึ้นมาจบอันดับ3เลยเป็นยังไงบ้างครับโอ้ดีใจมากครับคือตอนสุดท้ายที่4ไล่เข้ามาใกล้มากแล้วก็ยังเริ่มดรอปแล้วเพราะเราไฟกันเยอะก็ดีใจมากที่มาได้ยืนอยู่ตรงนี้ครับนี่ผู้บรรยายภาษาอังกฤษของเราน้องเลียวฟังสำเนียงก็รู้เลย น้องเลียวขึ้นมาตั้งแต่รอบที่เท่าไหร่จำได้ไหมค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาทีละรอบก็ไปเรื่อยๆครับโอ้ยสุดยอดเก่งมากยางมันไม่กลมไปวงนึงแล้วใช่ไหมฮะโอ้ล็อกไปหนักมากครับโค้งสุดท้ายแบบเกือบหมุนแล้วครับแต่แอบเห็นนะฮะถ้าใครสังเกตดีๆนะครับตอนถ่ายทอดนี่แถวๆนี้แหละนะฮะตอนกำลังจะเข้าเส้นชัยนี้น้องเรียวแอบออกมาชูมืออยู่นะฮะดีใจมากดีใจมากเพราะว่าเปลี่ยนรถมาก็เลยได้ต้องไปเริ่มท้ายสุดเลยใช่ไหมฮะรอบนี้แต่ว่าได้มาจบอันดับที่3มาสัมภาษณ์กันอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยใช่ครับก็ดีใจมากครับขอบคุณทีมกับสปอนเซอร์ที่ช่วยกันเตรียมรถมาอย่างหนักเหนื่อยนะครับก็ต้องขอบคุณมากครับโอเคครับผมยังไงฝากกรรมการเช็คด้วยนะฮะไม่ใช่น้องไปวิ่งตัดถนนที่ไหนนะอันนี้แซงขึ้นมาจริงใช่ไหมจริงนี่ของจริงนี่ของจริงขอบคุณมากครับขอแสดงความยินดีด้วยเก่งสุดๆครับไปกันต่อนะคะอันดับที่2หมายเลข10คุณพี่จตุพลนะคะเย้โอ้โหเริ่มยังไงจบอย่างนั้นฮะนี่อยู่ในท็อป3เสมอเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกแบบตอนนี้นะครับมันพลาดตอนออกตัวค่อยๆตามเก็บใจเย็นๆอาศัยใจเย็นค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆอ๋อนี่เป็นเทคนิคที่ไม่เคยได้ยินนะเป็นเทคนิคที่อาศัยใจเย็นๆอย่ารีบอย่าเร่งค่อยๆมานะคะก็มาจบอันดับที่2มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างไหมมีแต่ก็จำไม่ได้แล้วให้นี่ผลเป็นคำตอบจบอันดับ2แบบนี้ต่อให้มีอะไรเกิดขึ้นก็เอาอยู่แน่นอนด้วยประสบการณ์นะครับผมขอพูดถึงแฟนๆที่รับชมอยู่ทางบ้านหน่อยครับขอบคุณแรงเชียร์ทุกคนนะครับวันนี้ผมได้ที่2เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่ที่พรุ่งนี้เอาใหม่ที่1แน่นอนฝากติดตามด้วยยินดีด้วยนะคะขอบคุณมากครับผมขอแสดงความยินดีด้วยครับมาหาอาร์ตี้กันดีกว่าอาร์ตี้ที่1หมายเลข90ของเราเป็นยังไงบ้างครับการแข่งขันในวันนี้ก็สนุกมากครับแล้วก็เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเพราะว่าแทร็กแล้วก็แบบบรรยากาศมันเปลี่ยนไปหมดซึ่งมันให้ความรู้สึกค่อนข้างดีครับแล้วก็ขอบคุณกองเชียร์แล้วก็ขอบคุณทีมลงโป๊ะขอบคุณทุกคนที่คอยซัพพอร์ตครับผมอาร์ตี้จบการแข่งขันแล้วเข้ามาเป็นที่1รู้สึกตัวนี้ตัวหนักขึ้นบ้างไหมฮะ เพราะผมว่าอาจจะหนักขึ้นสัก30 โลอยู่นะพวกนี้นะครับก็manage ตอนออกสตาร์ทดีๆครับแล้วก็พยายามค่อยๆไล่แซงทีละคันแบบ safely แล้วก็พยายามแบบเก็บยางแล้วก็ถนอมเบรกไว้เพื่อแบบยืนระยะให้จนถึงรอบสุดท้ายให้ได้ครับฝากถึงแฟนๆที่เชียร์อยู่วันนี้ให้เชียร์เราในเรสถัดไปหน่อยค่ะครับก็เรสถัดไปก็พรุ่งนี้เนาะก็ฝากเชียร์สยามกรุ๊ป N เบอร์90ด้วยนะครับโอเคขอบคุณมากครับแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งครับนี่ออกสตาร์ทเป็นอันดับที่1แล้วก็จบเป็นอันดับที่1ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับอาร์ตี้นะครับผมนี่แหละฮะหูสนุกสนานตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นสุดท้ายจริงๆนะฮะสำหรับการแข่งขันพิธี MAXNITRON Racing Series วันนี้ฮะและรุ่นนี้ก็เป็นบรรยากาศดีๆนะฮะกับการแข่งขัน TWILIGHT Night Race แบบนี้ก็ฝากติดตามกันได้วันพรุ่งนี้เรายังมีอีกด้วย Night Race แบบนี้นะคะใช่แล้วครับผมตอนนี้ส่งต่อให้กับพี่ว่าพี่จิมมี่ครับโอ้ก็ต้องขอแสดงความดีกับทั้ง3ท่านครับกับ That's our top 3 finisher. First place Naranon Pat Artie PT MAXNITRON. Wise BRD Nexter Venom by Rongpo Power Unit in first place. Second place car number 10 Jatupuntan Leung Thong. BK Clutch Valtronic Best Motorsport. Third place is car number 62 Wong Sapat Idemitsu Racing Team Thailand by APBKC.Fourth place is 71 Natut Prumduang. Natut Rudruang Fast Store. Fifth place is car number 46 David Dorigo Boxer Racing Team Motorsport. So that's our 5th
position for SIAM Group N. And that's it for today. Event 2, Race 3 of PTRS 2025. Tomorrow we still have Race 4 on Saturday and Race 5 on Sunday. It will be exciting for the championship point for the next 2 days. But for today, thank you for watching. Thank you all the sponsors. Thank you all the racing team. Thank you all the staff. And we will see you guys again tomorrow, race 4 of PTRS 2025. For now, good night and see you tomorrow.